Letterlijk, mi ta den, mi ta den e, e, ja, den mi mondeling examen. Anto e juffrouw a bin pafó bisa mi, Herk, bo sa dor ku bo a entertain nos, nos ta duna bo un drie, bo sa echt bo mester haña un twee. Pero bo hasi asina convincing ku, ey, ma, A for effort. Sí, sí, el di, el a gewoon bisa mi, ba, ba brua tur e bukinan den otro. El di, pero bo a papia asina convincing ku nos, nos a haña ta entertain. Ba fake it till you make it. Pre, pre social media nos a fake it. Bo kon di DJ a bin aden, bo a kuminsá mix e bukinan. Un good podcast. Nice. Salud. Long distance. Guys, welcome. Otro episode di un podcast. Awe nos ta na Balashi Beer Gardens hunto cu Eric. Prome bia nos ta announce tambe, nos ta trahando cu Balashi awor aki pa e siguiente tres lunanan. Ta algo grandi pa nos. Nos ta fans di Bacardi ocho, dus esey ta un coco lo bay tey mas biaha. Nos tin Eric Henriquez, ami conoce como director di Atia, pero e homber ta DJ renowned atrobe. Nos ta bisa awor ey. E ke men cu no, pero. La conta nos que la bay poco fiesta, la bay poco fiesta cu poco. Así no buena di Outkast. Bo ta renowned, macho, bo ta renowned. Dus. Or lucky. Or lucky to be at that there at the time, right time, right place, right time. Sí. Da wel, Sam, el conta nos, dus bo bay studia, bay studia accounting, bo a splica? Sí, dus. Accounting y. Mi a bay, mi a bay Merca pa mi educacion. Hulanda eigenlijk nunca un trek mi aan. Y mi a bay studia accounting. Semper mi a pensa I wanted to be in business. Y semper mi gusta e cifranan di business, always in the back office. Ora mi ta haciendo mi accounting, mi ultimo semester mi a dicidi, pasobra mi gusta finance mas. Accounting mi tabata studia un siman pa un exam y mi ta haal un B. Anto finance mi ta letterlijk studia un par di ora mi ta haal hoogste cijfer van de klas. Mi leraarnan no ta gusta mi e tempo ei pasobra mi ta mucho outspoken. Grote mond in de klas. Pero ya, kreeg goeie cijfers, dus nos mi a caba ora mi a papia cu mi mi eigen mi advisor at the time, el a bisa mi, bo sa, bo bay cambia awo den bo ultimo semester, bo tin cu bin bek dos aña mas. E di, ta mas facil bo gradua cu accounting, anto ora bo bin bek bo pasia den un aña, bo tin cu haci seis les extra so. Dus pa ami, yeah, great, let's do that. Purba convence mi ouders, nan a convence nan cu finance ta the way to go. Mi ta hende mi gusta wak futuro, accounting semper bo ta wak un aña atras. Uiteindelijk, ya, mi a gradua cu un double major, accounting y finance. Cu cuanto aña bo a caba? Cu cuanto aña mi a caba school? Cu bintidos. Bintidos. Y awor aki bo ta bo ta director di ADIA ke men por bisa di e tempo pa awor aki ta manera un full circle moment. Sí, sowieso. Eigenlijk como director di ATIA, ya, bo e parti di cifrasnan pa mi ta hopi importante, paso e cifrasnan ta bo base, no? Si if your numbers don't work, the business doesn't work. Un losing business is not a business. Si ta un charity bo bisa. Y pa esunnan cu no sa manera ki ki eigenlijk ta ATIA su trabou of ATIA su doel? Ok, ATIA, ATIA ta un, un, nos ta yam'el un gremio comercial. Bo por yam'el, e ta manera un sindicato, mi ta kere si hendenan conoce sindicato mas. Dus si bo ta parti di un miembro di un sindicato, wel ATIA ta un, un gremio comercial, ta un sindicato pero di compania. Di compania. Dus companies ta members di ATIA, anto ATIA ta representa e, ya, e, e doelennan y e, ta gewoon representa nan mesun cu un. Un sindicato ta haci pa su miembronan, nos hacié pa nos members, pa nos member companiesnan tambe y e main goal ta pa trece hopi reforma na e isla, no? Purba trece e isla na mas hacié mas moderno, so hopi di nos leynan ta anticua. Mi ta kere si bo sa yega y wak mi, nos a papia hopi over di reforma fiscal aña pasa, ora nos tabata papiando over di e BTW y ya gobierno a bin cu toch e BBO pa cambia e BBO. Nos ta bai ta hopi mas activo awor over di BBO na frontera cu ta bai bin. Parti tambe cu nos ta wak hopi ta e leynan laboral. E leynan laboral awor ta proteha eigenlijk e empleado so, pero e werkgever no. Dus tin e un bon ley laboral tin mester di un mix di tur dos. Dus mester di un bon balans. Dus esey nos ta bezig kuné. Nos ta nos ta yegando un kaminda, dus nos ta ègt sintando ku e sindikatonan awor pa papia ku nan, algu ku no ta pasa, no a pasa hopi den pasado. Mi sa si boso a wak un par di siman pasá nos a tin un press conference ègt ku tur gremio i tur sindikato, algu ku hopi aña no a pasa na Aruba. Ami tur hende mi ta kere den brug di traha brug ku e otronan ku tin mesun mesun doel i no semper bo mester tin bo mester ta agree ku each other. Dus. Sí, ta oké pa tin diferensia di opinion. Sí, sí, juist. Hende no su ta. No, nos tur ta hende, tur hende ta wak nan nan doelennan i nan strategies i ora e e no ta traha e no ta traha, pero e otro kono ku si ta traha si traha na dje i ora ora tin un ya un un meningsverschil tin bia of hopi bia bo por yega na otro si no por ta un bia bo ta yega 60% e otro bia 40% otro bia 80 it doesn't always have to be 50 50 pero at least bo yega un kaminda. Dus e parti ei ami ta importante, vooral den nos trabou tòg pa traha e brugnan pa no bots semper ku otro. Souiso di parti di mi trabou ta pa pa tene gobièrnu scherp i ya algun sindikato tambe ku no gusta nos pero si pasobra semper nos ta nos ta ya nos ta dal nan ku palo no Trapa riba nan tenchi. Si pero again that's part of that's part of the business i Dia bijvoorbeeld mi a meet cu e e lider, of e lider no, e e spokesperson di e sindicato ey, mi a bisa el, mire, mi a puntra el ki bo trabou ta, e di, ami di cu ami di cu representa mi miembronan. Mi a bisa el, wel, un gremio tambe tin miembro, mi tambe ta representa mi miembronan, anto si si algo pasa cu mi tin cu uit mi mes derover, mi tin cu uit e, it's nothing personal, bo sa, that's just the the way the business goes. I ya, mi ta mi ta wak nan ta hacié cu nos tambe, pero ami ami no ta echt worry cu e partinan ei. Bo sa, bo tin cu haci bo trabou i si bo bai echt tras di reaccion di tur hende, then you'll, Sa hende ta personal, ta djis no, business. you'll go crazy man. Si mi wak cuanto bia otro otro news agencies ta dal bo cu palo, anto un siman ta un palo, otro siman bo ta sinta hunto cu nan ta treciendo breaking news. Nan elogia bo. Si, tin, si, si, asina ta. But that's the business no, dus e parti ey, si bo tin echt gevoelens over di esey, bo ta echt bay worry kico hende tur hende ta pensa, ya, then, then that's not the right business for you. Awor, prome nos sigui riba ATI y con nan cu bo ta bezig cune awor, bo ta traha un algun aña tambe den banco, right? Si. Cua posicion Abo ta haña mas challenging pa abo komo persona, anto dikon i kua bo ta sinti bo mes mas den bo vèl, manera this is me? Bon, laat mi, laat mi promé, mi ta bai yega na esei. Mi tabata traha na Banko Sentral, mi ta kere hopi hende sa. Unda mi ta sinti mi, dus straight answer, unda mi ta sinti mi mas den mi vèl ta na Atia. Ta un outspoken outspoken job. Banco Central e nan a focus hopi riba bo por bisa e e e numbers, e strategy, dus e numbers part of of business. Pero semper unda mi a traha, pasobra mi a traha como accountant tambe, anto semper mi tabata busca un un rason, dus un purpose why that's the right place at the right time at that time. Tempo mi tabata accountant mi tabata echt traha cu nan pa yuda businesses tin nan cifranan bon pa nan por crece. Na Banco Central nan nan strategy ta e estabilidad di bo florin y ora ami tabata traha den toezicht den prudentieel toezicht dus mi tabata hou toezicht riba banconan, insurance companies, pensioenfondsennan, conan asina. I e ora ei bo ta traha riba e stabilidat finansiero di e di e pais, ku you you need that. Dus, ora ya, ora mi trayektoria a yega unda ami a wak ku bo sa I need something new, something more interesting, unda e ora e e job di ATIA a bin dilanti, eigenlijk mi no ta sa presis kiko ta, pero ora ora den mi interviewsnan bo wak e ta un un great challenge i semper ora bo bai pensa bek Bo sa, semper mi tabata humble, semper mi tabata e guy always outspoken, always, bo sa. Na skol mi bo tabata haña problema, bo tabata konta ke wens. Sí, dus, ma, ma echt bai bek, bo ta bai trace back na, is this job right for me? Am I willing to do un change asina ki den medio pandemia? Dus, dus ma, ma hasi el na binti binti m'a disidí pa kita for e Banko Sentral letterlijk 30 di december, m'a bai. Pa no daña niun hende su 31 di december. Y so Con e nan se bai semper di, haci? no, e nan semper di family day dia 31, dus mi no ta bai un un cos happy anto bring some bad news. Dus e e dus den e nan ma anto hopi hende ta puntra mi con bo a yega na e decision pa haci el, ma anto ora mi a bisa mi a bai echt back anto na tur trabou cu mi a traha I was hopi bia spokesperson di employees. Unasked, of pasobra mi no ta tin miedu di habri mi boka. Tabata e monder dje grupo. Sí, pero respectfully, no? Respectfully. Dus mi ta tin hefenan aki na Aruba mes puntra mi herk, pero dikon semper bo ta kontri mi? Dus den manager meetings, dikon semper bo ta kontri mi? Mi ta bisa, mi no ta kontri bo. Ta djis. Por nan semper e empleadonan di bin papia ku mi i e ora ei ami ta bai papia ku bo pasobra mi no tin miedu di papia, mi ta kere nos tin un bon relashon, pero bo mag ta bai puntra nan tur ken ta defende bo to the end ta ami. Dus ora nan bin ku kono ku mi ta haña ku ya that's that's a BS, that's not worth it, mi tambe ta bisa no pero ey nos tin un goeie werkgever dus e e pensamento di the grass is greener on the other side that's that's BS, the grass is greener where you water it, esei tur hende sa. Dus e e e parti ei anto e ora ei E parti di arte ora bo ègt kuminsá siña derover kiko e ta, kiko nos ta hasiendo òf kiko e e strategiesnan ta, mi wak ey esaki ta ègt algu nobo. Dus mi mi sa ku mi kier drenta mas un leadership role, un leadership position. Bo sa den mi trayektoria na Banko Sentral mi no mi no lo a yega einan òf bo ta yega si pero not at the speed that I want to go i na arte mi ta wak esei that's what I Kuma sinti ya my calling ta aki na awo. Dus e platform, bo ta hasi un platform nobo hopi great ku ku ya your voice will be heard no. I i e parti ku a echt hook mi pa bai nan ta ku nan tabata kier un cambio. Anto ami semper ta at the forefront of change. Mi no mi no tin miedo di cambio. I actually want to be there ora e cambio ta pasando paso then you can help mold it pa unda abo ke bai, no? Ya, ya, bo vision. Sí. Un koko bo menshoná tambe ta hopi great. Bo a bisa ku abo ta ta e spokesperson di e empleadonan, kual ta bo koleganan. Anto basically e doño di trabou òf e hefe ta rabia ku bo òf wak bo un sierto manera. I si bo wak e bon eigenlijk ta na e benefisio di nan eigenlijk e ta kiko bo ta hasiendo. Pasobra basically abo ta tresiendo dilanti loke E otro hendenan tin miedo di trese dilanti. So Correcto. nunca, nunca nan lo ta scuché No. cu no ta fe bo cu abo no tin miedo di papia. Y mi ta kere ya, si, si bo ta cuminsando asina, bon cu bo wak y bo, bo a relate na loke bo ta haciendo awo, cu tambe ta mane algo asina na arte basically. Cu bo ta mane representa of bo ta mane advocate pa un cierto grupo di hende. Awo, ken e grupo di hendenan ki ta? Ta empresarionan cu ta den miembro of mane ta tur business na Aruba? Wak, bo Sowieso bo ta represent all business. Ami ta wak asina, bo ta represent all business, pero esun ku bo ta bai bringa mas p'e ta bo ta bo membership. Dus bo miembronan, e ta mesun ku un sindikato. Un sindikato tambe, ora un sindikato ta den un kompania, algu ku nan kambia e ta pa tur hende. Tur hende ta interes, no pasobra bo ta miembro so. Juist. Pa bos ta meun Dus koe. pa nos ta meun koe. Ami ta bringa, ami ta wak bo ta bo ta bo ta advocate for changes for the whole economy. Anto Ora hende wak ku bo ta hasiendo un bon trabou, nan tambe ke join bo grupo. Dus esei esei ami ta bezig ta wak awor ku promé ami ta ègt bai recruit, dus mi ta tin un recruiting strategy, bo sa mi mi ta papia e e idioma di di entrepreneurs bijvoorbeeld, dus ban tras di entrepreneurs. Aruba su su segun mi su ekonomia ta ninety almost Over 95% kasi ta entrepreneurs. Dus Oh, okay. small companies. Ja. Small businesses. Sí, small businesses. Entonces, si bo wak ATIA su membership, 75% di nos membership ta kompanianan ku menos ku 50 empleado. Okay. Dus kasi Nice. 60 ta menos ku 15 empleado. Dus, dus bo ta wak tòg e ta evenredig ku e, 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 e merkado, pero No ta tur hende kier ta un member di un organisacion asina. Tin otronan tambe cu tin otro organisacion tambe na Aruba cu bo sa mi ta bisa nan bo tin cu bay na unda bo where you fit. Dus si abo ta kere con nos ta haci nos conan ta pa bo den bo sa all all Bin bira nos member pasobra tin hopi otro tipo di different benefits p'esei tambe. Ya, esei mi kere puntra awor. Bo bisa ku tin sierto grupo ku no lo ke bira miembro, pero kiko ta e benefitsnan di ta miembro di di I kon bo ta hasi bira miembro? Bo mester tin registrason? Sí, eigenlijk pa bo bira un member ta, pa bo bira un member so bo mester ta registrá na KVK. Dus eigenlijk anybody ku un eenmanszaak por bira un member. Oké, oké. That's the main requirement ku mester. Pa bira board member ta algo otro. Ora bo mester ta directeur. Bo mester ta member su mi seis luna, minimaal zes maanden, bo mester ta directeur ingeschreven na KVK, et cetera. Dus, dus het un, un beetje hoger. Ja, ki e beneficionan ta wak? Tin, tin diferente beneficio. Den pasado, ban, ban pre-social media, tambe ta pre my time, pre-social media mi ta wak ku un, un membership organization asina aki, wak un ATIA ta e 70, 77 aña na Aruba kaba. Nan ta e oldest business organization na Aruba, of membership organization, business membership organization. Y loke e temponan aya pa bo yega na e politiconan bo tabata bay via un un lobbying, un un gremio, dus via un lobbying organization pa pa effect efectua cambionan paso gobierno no tabata dje cerca di publico. Awor cu social media, un, everybody has a voice. Nos meta wak ku hopi gobernante nan ta anunsiá kos riba social media promé ku anywhere else. Dus via social media tur hende tin eigenlijk un scherm dilanti nan i you can voice something. Dus bo no mester wak otro kara kara. Promé ya bo tin wak otro kara kara anto no ta tur hende tin durf di hasi esei. Dus awo e politikonan ta hopi mas serka di e pueblo. Dus einan e kambionan ta bai bin anto esaki no ta ATIA so, esaki ta trainingnan ku mi a bai awor den ultimo dos añanan ku mundialmente e ta kambiando. Dus awor bo ta birando mas un value added organization. Kon bo ta add value pa bo membersnan unda nan mester di ayudo, pero tambe kombiná esei ku e advocacy pa trese kambionan na paisnan. E diferensia ta hopi bia bo tin lobbying organisationsnan ku ta lobby pa un kos. Dus na Merka, na Merka esunnan grandi ta tobacco, tabako, NRA ta un grandi na Merka ta un di esun, esun di mas grandi di Merka. NRA esun di arma toch? Si, esei ta National Rifle Association. O ATIA nos ta wak tur sector. Ya, tin bia ora bo advocate pa algo pa un sector e no ta pa e otro sector. Dus tin bia mi ta haña membersnan ku ta ya menos contento. Den weekend mes un a bisa mi ku den pasado. Dus nan ta keda ku un zuur, un zure smaak in de mond. Pero mi a bisa nan, pero ok, bo ta papiando di algo di 15 aña pasá. Osea, let it go. Anto wak ki ami ta hasiendo awor. Dus ami, ami, nos a bin ku hopi mas trainingnan. Mi a take over bijvoorbeeld ta tin un stichting na Aruba ku tabata trese financial financial education training. Mi a take esei over pasobra e stichting, e stichting a sera. Dus nos a trese esei ku bo ta bo ta add un value pa kiko tur financiële instelling tin ku bai afó pa training. Tene e plaka na Aruba, dus konan asina. Mi ta hasiendo hopi mas awo, eigenlijk awo ku e nòmber di ATIA ta mas bèk den boki pueblo mi ta bisa, mas out there. Nos ta hasiendo hopi mas member only events. Pakiko? Paso it creates FOMO, anto hende ke ke bira members. Dus bijvoorbeeld nos a tin lunch and learns ku un ku CXP ku ta eigenlijk un di e úniko digital payments platforms na e islanan ku ta active. Dus nos a tin un lunch and learn, anto letterlijk e lunch and learn tabata e e hefe di CXP kier a djis sa pakiko e no e no a gara e merkado aki manera na Kòrsou. And it wasn't a sales pitch. Dus el a bin echt sinta papia ku e membernan, e ta un member di ATIA tambe, el a bin papia ku e membernan, e fellow membersnan, what do you need, how can I help you? Dus esei ta algu nos a hasi, nos a. I kiko ta de antwoord ku el a haña? Ta varia. E ta varia, ta varia. Tin, tin, basically hopi di nan ta fees, because it's, it's known of den merkado ta wòrdu papia ku nan ta mas karu. Pero ya, bo ta paga bo un service tambe, no? Dus nos tin, nos tin otronan tambe ku, ku na Aruba tambe tin platform asina, un pay.aw bijvoorbeeld tambe tin un platform, un, un, pa ami un very powerful platform. Just, esei tambe ta papiando ku nan hopi e strategia por ta tin un cambio un tiki and you guys can dominate the market hands down. Ami mes, awor ku bo pone gasolin, ami no ta drenta un pump station mas. Gewoon scan. Pump, ora, ora, ora bo tanke yena, anto bo no, bo a paga di mas, e plaka ta bin bek cerca bo automatically, dus bo no mester drenta mas. Hopi hende no sa esey, pero they're not promoting it effectively. Sí, sí, tambe tin vari otro companianan besides gas tambe tene, pero nan no ta echt manera putting it out there ainda. Awor bo a menciona hopi bia cambio cu abo mester forefront di change. Awor cu ATIA duna bo mas manera un overzicht di, di, ya bo ta tene caba na banco, pero awor cu den overzicht mas di business, kico ta pasando, kico ta happening na Aruba, kico ta e tres conan abo ta haña principal cu Aruba mester implementa, cambia of bin cune mane full diferente pa, como ta bisa, pa cambia e rumbo y bay mane mehora? As of now, as a state awor. Mi por bisa bo nos tres main strategies ta. Wak, di mes e tres main strategies di ATIA den den ultimo hopi aña ta reforma fiscal. Nos mester reforma e e e tax system di Aruba haci el e mas simpel posibel pa paso e ta hopi complicated awo. There's a lot of loopholes. Mas simpel bo haci el, mas broad, si, mas breed bo haci e basis cu bo ta paga un belasting. P'esei nos tabata of nos ta ainda hopi dus un advocate pa BTW. BTW si bo haci el un broad base, anto nos ke men broad base cu asta bo tin cu paga BTW riba awa y coriente. Bijvoorbeeld, wak, abo bo ta paga BTW riba telefon y no ta bisa nada, pero bo pone riba awa y coriente. Ki ta pasa ta, ora bo splika hende, si, no, pero e ta bira karo, si, pero si abo ta un klein gebruiker, e ta bira un tiki mas karo, pero ami, ban bisa ku mi tin un pool, ku mi tin un air, mi tin airco henter dia sendí na kas, etcetera, e groot gebruikersnan ta bai paga mas belasting. Dus esei ke men ku e klein gebruikersnan bo ta bai subsidier nan via un andere manier. Dus esei un BTW, un brede basis, Uiteindelijk, wak, e e no ta bai yuda mesora, pero uiteindelijk e ta bai yuda paso e ta un un manera pa yena kashi di gobièrnu. Dus esei, esei nos kier pa paso bo mester di e plaka ei, un, ya awor sowieso pa paga e debenan ku tin despues di covid, pero ora esei no wòrdu pagá bo mester di dje pa drecha bo infrastruktura. That's where the money has to go. Un otro ta eigenlijk ku nos ta wak ta modernisá e leinan laboral ku tin. Bo sa hasi hasi si hasi Aruba mas un ya un ami ta ami ta kere mester bira un performance based system mas performance based e ta un touchy subject pero nos ta pega ku un par di ley ku ta di 30 aña pasa ku e e tin kompanianan ku no por krese asina lie dor di e leynan laboral ku ku Ya, e ta difícil pa mi bisa kita un hende fi trabou ku nan ta un un mal empleado. Ami ta bisa esei anto, bo mester di un manera ku bo por kita un hende fi trabou. Bo sa tin bia ami a yega bisa hendenan tambe, tin bia bo ta kita un, anto esun ei ku bo kita bo binga dos tres aden. Dus e, pero het gaat niet alleen daarom, e ta bai e ta bai performance based tambe. Tin Aruba nos ta hopi nos ta sinta warda nos haña un promotion, bo sa, pero e hendenan ku ta traha duro Of ta ta mustra, mi me a pasa dia ku ta mustra I'm willing to go the extra mile, tòg dicen no, bai ban trankil. O sea, no tin manera un incentive pa Sí. manera, ok, ok. Of of no tin manera, si bo tin un performance system, pasobra mi sa mi sa esei ta un touchy subject awor na Aruba, un prestatie un prestatie management systeem. Ok. Tin prestatie management systems ku no ta tied into ban bisa compensation. Dus por ta abo a traha hopi bon, Pero aba traha normal, pero nos tur ta haña mesun tantu verhoging, salarisverhoging eind van jaar. Dat, dat doesn't make sense. Esei, e parti ku ta bai. Bo ta desmotivá e guy ku ta trahando, òf e Klaro, persona ku ta trahando sí, mas duro. Nah, sí. well, no mai ku. Pasobra je wordt, bo ta ègt wòrdt op de vingers getikt, no. Dus, ey, pero bo por hasi mas, pero ami, ami mi a yega pasa den esei. Pero bo por a hasi mas pa bo departamento. Mi di, sí, pero ami ta bai hasi mas kita trabou di otro hende pa nan bai shine and then at the end of the day I'd rather help the whole the whole organization ku djis un un department. But yeah, that was me. Pero uiteindelijk bo bo ta konformá na dje pasobra bo no por keda fight the system. I wak, bin bek na un un Un, ya, e belasting tambe, Aruba mester di inversion. Nos mester, Aruba ta depende di inversion djafó. Osea, nos ta un isla chikito, bo ta un bolo chikito. Dus pa bo crece e bolo, bo tin cu hinca mas, bo tin cu hinca mas ingredients into it pa crece e bolo. Dus esey inversion mester. Y, ya, pa haña inversionista, Aruba tin masha hopi red tape. Dus Aruba ta bureaucra, e bureaucrats akinan ta, pa bo cuminsa un compania, Tin bia, wak, awor bo, bo por lanta un kompania den dos siman. Pero un kompania, oké, bo a lant'é riba papel, pero si bo no por hasi transacties, Ja, it, sea it takes, banco, it, it takes, it, it ta, it ta un aña ongeveer on average ku pa bo habri ban bisa un bankrekening. That's, that's way too much. It, it tin te maka ku hopi factor i esei ta algo ku, ku nos tambe ta papiando di dje pa bo sa, let's make it easier, manera awor nan ta papiando over di habri bankrekening mas fácil. Dus het moet, het moet kunnen. Sea, un, un kos ku mi ta tende tambe di hendenan ku ta purba habri òf kuminsá business ta ku nan no ta haña genoeg informashon di e kamindanan pa kana, kon pa ser korekto. Anto, bijvoorbeeld, ora bo hasi pas bo ta haña sa ora bo hasi fout. Ja. Ora bo ta Bai kore sí, sí, sí. Ora bo ta den un problema kaba basically ku ta eigenlijk manda bo atras en bes di dilanti. Korekto. Pero ya, awor, awor mi ta komprendé ku ya e minister, e minister di Ekonomische Zaken akinan ku ta ègt pushando pa digitalisá hopi kos. Anto segun mi, mi sa ku Ekonomische Zaken su website ta update, dus bo ta haña tur informashon einan. Dus DAC su website i awor nan tin manera un website nobo ku a yama Invest in Aruba. Dus nan nan ta ègt nan ta ègt pushing pushing e e ya e merkado pa bai mas einan no. Pero ya bo por invest in Ruwak un un ami ta wak un entrepreneur un hende ku ke bin invertí nan ke bin invertí awo. They see an opportunity right now. Anto si e opportunity ei ta dura si nan no stima Aruba nan stima ègt stima e isla ku I want to go to Aruba. Nan ta bai manera un isla bandi nos. Nan por bai Kòrsou, nan por bai Bonaire. Bonaire ta, Bonaire ta dòler kaba, ta mas fásil pa drenta einan kiko. Dus tin hopi konan ku ku por kambia manera ta tin bijvoorbeeld den pasado, si un esei a kambia awor toevallig, den pasado un un yu Kòrsou no por lanta un NV akinan na Aruba, un mester di directievergunning. Esei a kambia awor, awor si kuminsa bo tin paspoort Hulandes bo por lant'el sin directievergunning. Pero again, e e ley aki tabata hopi diferente cu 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 na Corsou, dus e y na otro islanan. Pero they're making steps, pero toch e ta sowieso business ta algo cu ta bay hopi lihe, anto anto ya gobierno no ta algo cu ta bay hopi lihe, dus het is wat langzamer, pero mi ta kere cu pasenshi, anto si echt tur hende cuminsa traha hunto, bo bo ta bay yega na un isla cu ta keda hopi competitive den e mundo di turismo uiteindelijk that's what we want of that's what e mercado aki ta draai riba dje of nos tin cu bin cu un pilar nobo cu ta bay yuda kesey. Bos tin idea besey caba ke lo por ta? Bon ami tin un par idea, bay bisa tur mi ideanan. Wak mi ta wak Aruba I'm not afraid to share e kona aki pero Aruba tin un un di e tiki of islanan ABC bo bisa asina ta un di e tiki paisnan na mundo cu casi tur hende por papia cuater idioma. Why not leverage off that? Bo sa, tin tin instancianan ta paga hopi placa pa bay otro otro paisnan na mundo pa pa trabou. Dus ban bisa simple work, hopi hende ta bay India, Indonesia. Mi sa Hulanda ta usa Indonesia hopi pasobra nan por papia un tiki Hulandes. Nan ta comprende of por lesa un tiki Hulandes. We can we can do that. Akinan tambe nos por cuminsa lanta, hoeft geen call centers te zijn, pero tin tin ideanan cu ta floating around den den e groepennan cu, ey, dit zijn dingen cu Aruba tambe por. Aruba no ta mas bara, mesun barato cu e banda, pero doesn't matter if these big institutions pay the money, why not? Sí, sí, sí. Ok, dus basically benefit di algo cu ta mane nos tin caba, nos ta mane eherce caba, cual ta mane nos cuatro idiomanan, bijvoorbeeld. Sí, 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 bijvoorbeeld. Y, y bo ta, wak, bo ta un di, bo ta conoci mundialmente cu un di, un, como un di e lugarnan mas turistico na mundo, best, one of the best customer services. Dus conan asina ta where you can look at pa cuminsa outsource. Toch e knowledge economy ta birando mas. Wak, nos nos ta un great economy pa hende bin bin traha akinan bijvoorbeeld. Ku ku why not have transient workers akinan, dus hendenan ku ta digital nomads pa pa bin aki banda. Nos tin un bon, nos tin den Caribe anto un di e mihó internet speedsnan, aunke nos a reclama na Aruba hopi, aunke nos a reclama Depende, hopi, depende, depende. sí, pero e e e ta un di e mihónan na na Caribe. Toch wel, oké. Dus toch wel. Mas stabil tambe. Dus, bo ta kone, mi ta kere mas i mas we have to let go of our borders ku ta e laman rònt di nos i kuminsá pensa mas globally. Anto, anto mi sa sigur ku tin hopi Rubiano, aunke nan no ta biba na Aruba, pero mi sa ku vários di nan na Hulanda tambe ku they're working at that scale already. Djis e sa ku nos bai yega nan ku e payment systems etcetera pa yega akinan it's a little tougher pero that's something we have to deal with anto anto papiando over di dje y y opening people's eyes bo ta bai bo ta bai yega einan ku ku Aruba is gonna become ya un competitor in in the global market. Dus mas mas manera service gericht of ex manera product manera exporting of of. Ya wak, nos no ta un manufacturing, no ta no tin hopi manufacturers na Aruba. Tin productonan, niche productsnan cu bo ta bay haña aki na manera Aruba Aloe ta un, na Balashi tambe ta exporta, no mundialmente, pero asumi na Corsou no ta manda. Dus it's still niche, no. Bo mester echt wak your strengths and and work on your strengths and then einan bo ta cuminsa cuminsa draai rond di dje pa Pa crece un mercado. Ya, así ta pa tur hende den business eigenlijk bo bo por bo por wak asina. Awor e bo mention dus bijvoorbeeld e reforma fiscal cual ta bin e sistema di belastingnan. Pero pa encurasha hende bijvoorbeeld bin invester of hende na e bin kinan manera un di e reclamonan cu ta get thrown around tur e ultimo temponan aki cu Aruba ta birando hopi caro vooral e cost di doing business vooral si bo tin cu import cosnan cu tur eseinan ki Kiko abo ta wak ku bijvoorbeeld lo por kambia esei? Pasobra bijvoorbeeld un hende ku e lo bai investeer mas fásil bijvoorbeeld na Kòrsou ku por ta einan e belastingnan ta un tiki ménos kompará ku na Aruba. Aruba tambe maske e ta herenk nos tin high internet i e kos beneficial pero un di e kosnan negativo ta ku nos tin un un belasting hopi halto. Wa, esey, esey ta algo cu nos ta bringa, of bringa, that's our daily Bringando. struggle. Cu, cu nan gusta, ya, gobierno gusta bisa cu ta comercio ta haci tur cos caro. Sa, comerciantenan ta haci tur caro. Business makes it expensive. Wak, nos, nos ta, pero tin hopi conan, corda, pa bo importa algo, bo ta paga un invoerrechten. Awor, dicon no baha invoerrechten? It's easy money, right? Si Aruba ta un isla, un isla cu ta importa tur, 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 tur cos, sowieso bo no ke bay baha esey. Pero tin dos, tin dos manera di pens'e. Of bo ta bah'e, bo ta stimula economia, esey ta algo cu hermana isla a haci den pasado cu auto bijvoorbeeld. Aki nos tin e fenomeno di right hand drive asina hopi, dicon? Pasobra auto no ta barata. Pero again, e autonan aki ta bini for Japon, I nan ta autonan ku no mag di kore riba e karetera na einan mas. So, I nan zeta bon, si. Si, so nan tin, kuantu ta? No, su mi ta shete aña, shete aña toch? Nan, nan tin un, un maximum, si, nan tin un maximum ku un auto mag di kore riba karetera di, di Japon. Anto they come here because they're cheap, nan ta afgeschreven. Oké, pero tempu na Kòrsou mi ta kòrda nan a hasi esei tambe ku e invoerrechten tabata, anto nan a bah'el. Anto esei a stimulá e ora ei pa hende kuminsá kumpra outonan mas nobo. Again, it's tin dos manera, òf bo ta baha un belasting bai riba volume, òf bo ta hisa un belasting anto bo ta kòrta, bo ta kue un pida mas grandi di e bolo. Aruba su bolo ta un bolo, it's not getting bigger. Si bo no hinka ingrediente bo no ta bai krese. Awor e lei nobo tambe a para esei. Dus esei tambe no tin echt casi niun incentives mas pa invest na Aruba. Dus basically si bo baha e invoerrechten bijvoorbeeld, bo ta compenseer bo loss a base di volume cu bo lo cu lo bin That's despues. one, pero wak, yes, pero mi ta kere awo no, awo bo tin cu haciele pa paso tur cos ta birando caro. Dus awo ta echt pa wak e saco di pueblo, paso e no ta e no ta nos, e no ta comercio. Wak, un comerciante ora e trece un producto, un boter di awa, oke esaki nan ta traha akinan souiso, ban bisa E boter Bacardi, e boter Bacardi. E Bacardi, e Bacardi bin, e ta costa e comerciante ban bisa 50 florin, ban pone accijns riba dje, ta bay bira hopi mas, so einan tin hopi accijns, tambe ta otro cos. Sí. 50%, casi Sí, nan tin 54, mas, dus hopi tin casi mas. mitad dje prijs bo ta paga p'e. Sí. Kende ya einan el a increase caba. Dus, Depende di dus, alcohol volume tambe. sí, Tambe, dus, sí. dus e ta, tur esei ta placa cu eigenlijk ta free, not free, ja, free, pero cu un comerciante ta hinca den su prijs. Ok. Hopi hende no ta pensa, ah, hopi hende, ah, mi por cumpra riba Amazon, ok, yeah, you can do that, pero Un un comerciante tin empleado, un comerciante tin cu paga coriente, un Awa. comerciante tin Huur. cu paga awa, un tin cu paga huur, tin cu paga lening, tin cu paga yen cos. Dus tur esey e ta wordo hinca den prijs. Dus bo no por bisa, ah, bo a cumpra riba Amazon pa dos dollar, pero bo a bende guinan pa dies. Si, pero mi tambe Mi tin mi. tin cu, Sí, sí. ganashi. Sí. Sí. Of hacié bo mes, ya, pero mi awo, awo ta hopi mas facil, awo ta hopi facil pa trece tur cos djafó, pero that also kills the market aki. Sa. Dus e, e, si amba, ami persoonlijk, ami wak konan cu mi por cumpr'é na Aruba, anto e ta un tiki mas caro, why not? Bo ta bo ta haña di yudando, biaha bo ta yuda tambe. Aruba, y bo ta haña di biaha, y bo ta haña garantia, hopi biaha bo cumpr'é banda, bo no ta haña garantia. Ja. Ami, ami a siña mi les masha Ya, laf eigenlijk e temponan ya. M'a cumpra e television di mas nobo cu ta tin na Merca. E cu a bin akinan, e ta ainda den e camber un paperweight. M'a cumpra, si, paperweight. El a bin, algo pasa e motherboard, e ta ta sende paga, e ta bira cayente, sende paga, sende paga. Mi no por hasi nada, ma i bele pa purba drecha bijvoorbeeld. Nan di nos tin ku tin algo ku e motherboard, pero e motherboard pegá na e screen, bo mester bin ku e screen. Si nos bin ku e fi Panama, nos no por garantisa bo ku e ta bin den un pida, so e screen ta bini fini fini. Sí, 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 ja, ja, ja. Dus No por manda, bo por manda e televishon bek tampoco. No, paso mi por a hasiel, pero e ta bai kosta mi mas ku kumpra un televishon akinan. Dus ki mas e ta, mi a kumpra un televishon aki, anto ora mi a bai berekene, mi a wak e prijs riba riba manera Best Buy, Mi a kumpr'el e aki pa doshen of ta treshen florin mas. Awor, si nan a paga invoerrechten, nan a paga tur e koni, anto nan a gana treshen florin riba mi ombu. Nan a ni gan'é pasobra esei ta parti di nan kòstnan. Sí, dus nan a gan'é pasobra ya, juist pasobra ya, nan ta haña volume discounts asina, pero pero nan a gana algo, that's fine. Dus ami, ami ya, mi tin un formula ku mi ta mi ta kue si si tin, bijvoorbeeld, tempu mi a kumpra mi Apple Watch, Ma ma wak e prijs na Merca, ma wak e aki na locally, locally tabata mane sumi ni shen dollar mas, sumi ni 200 florin mas compara si ma bin cu enfermera. Pero wak, Nan ta sí, pero ora bo bai Merca ta mas barat. Sí, pero kòrda, bo kumpra bo ticket, bo kumpra bo, bo bai hotel. Bo hotel. No, pero bo tin ku bai bo Sí, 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 dus, Tin dus, extra kos. sí, dus, tin, tin biaha bo tin, bo bai vakantie sowieso, bo, bo bai kumpra bo konan, pero bo bai pensa ègt, is it really cheaper? Anto, anto awor ku tempu, ya, awor e vrachtnan ta bahando, pero tempu e vrachtnan ta ta hopi halto, Tin bia bo ta haña mas barata na Aruba mes ku bo mes busk'é. Sí. Abo ta mora un famia. Sí. Sí, ey, bo ta bai bo trese aki tambe. Awor mi kere menshona un koko bo ta papia di e labor laws nan ku no ta benefisiá mucho e e kompanianan. Mi a pensa riba un ko di Gary Vee segun mi ta bisa hire hire fast, fire faster. Anto mi ta kere e konsepto ey ora bo ta bisando ku no lo por na Aruba. No. Aki bo por hire fast, fire faster den e prome dos dos lunanan ora den proeftijd. Pero pero esey manera esey tambe ta algo ora nos a sinta ku e sindikatonan wak ami mi ta nobo dus I wanna learn right y ami ta hende pa bo pa bo siña bo tin ku skucha right bo tin ku skucha prome dus ami a puntra nan pakiko boso ta kontra di Contracten voor bepaalde tijd. That's the main thing ku nos ta papia di dje ku ku mane ZZP'ers na Hulanda et cetera. I understand that's el a tin tin issues over di esei na Hulanda tambe. Pero ok, learn from e issues na einan anto trese e ruman mihó pa Aruba. Ora ora nos ta papiando daarover mi a bisa nan si pero ok I understand e e doló ku ta tin pasobra ora bo skucha den kampaña tambe hire fire hire fire ta tin e merkado di hire fire promé ya bo ta haña hende lètterlijk pará bai palo Ta haña trabou un dia, siguiente dia no. Pero that again ta early nineties, late eighties, early nineties. Shona nos ta trinta aña mas leu. Aruba no conoce un un high season, low season mas. Aruba ta gewoon standaard tachtig percent vol den hotelnan y si anto esey ta gewoon kono cu bo por wak. Y unico high season, low season ta ora demanda ta mas halto e prijsnan ta mas halto, pero voor de rest it it's very steady, it's very constant y ami ta un hende mi ta 100% believe si bo ta un good employee y I'm willing to bet cu 95 of 99% mes di hendenan ta good employee, semper aki aya bo tin un cu no ta, but that's normal in normal business, Ku niun werkgever, mi a bisa nan, niun werkgever ta para ta warda pa kita tur hende fi trabou. Bo no por kita tur hende fi trabou. Nan mes mester nan. Sí, dus e ta un samenwerking entre werkgever ku werknemer. Si, ban bisa nos sponsor aki kita tur hende fi trabou, ken ta bai traha den? Nan mes? E famia mes? No. Dus it's not gonna happen. Wak, aki aya bo tin, mi a bisa prome, bo tin un par di hende ku You have to take out pa pa e team perform. Paso bo tin Debbie Downers, bo tin bo tin hendenan ku ta. Rotten apples. Sí, sí. Ami tin otro palabra. Rotten apples is a nicer word. Mira como Gracias, gracias, gracias. Sí, no, no, no. Nos ta ansiasa, nos ta ansiasa. Wak mi si. No, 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 no. Dus e, e, bo sa. No, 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 no. Ami semper ta bisa bo tin tin bia bo tin kanser, anto bo tin ku saka e kanser. Ta mes ku un kurpa, bo tin ku saka e kanser. Pa e kurpa drecha anto anto bira miho. Dus esei esei ta anto that's also from den bukinan tambe bo ta nan ta papia asina di dje. Dus e e again e e idea no ta pa kita tur hende fi trabou. I totally don't believe that. Pero e ta si pa hende bira mas performance based. Bo komprende? If you're a hard worker mi ta willing pa beloon bo mas pa pa ta un hard worker. Ya, bo tambe ta bay worry pa add some skills to your Sí, skill set. pero e tambe ta, esey tambe mi ta bisa, you have to look at both sides of the coin, e employer no mester tin miedo pa inverti den su empleadonan tampoco, pasobra esey tambe tin, bo tin e fear door cu nos ta un mercado hopi limita, cu si mi inverti den bo, ey, nan, ey her, wak her, bon trahador, ey, ban kite no. Bay otro caminda. Sí, pero bo mester tin, bo mester tin e, e Honor tambe di bo trabou ku bo ta proud of where you work ku ku ta bisa ku no mi no ta I'm not ready to go. I've had offers dus awor mes ku mi ta bisa no I'm not mi no ta kla ku what I want to do here. Dus dus den pasado tambe mi no tabata un persona ku mi a kita di un trabou bai otro djis pa kita bai otro pasobra un tiki mas plaka. Helemaal niet. Awor mes mi a tuma menos pa pa algo ku mi ta believe in. Anto ki momento ki momento bo lo sinti manera Mi ta ma hasi loke mi mester hasi anto mi ta kla pa e next challenge. Bo sa e e ta Pregunta dificil. Si e ta dos aha moments ku tin no mane mane ora mi a bin na Atia tambe it was bo sa e tempo di pandemia. Hopi hende ta bisa ta e aña di mas duro di nan bida, pero pa ami e tabata un di e mihó añanan di mi bida. Not financially, pero mindset wise si. Paso nos, dus unda bo lesa of unda bo wak konan, you have to be uncomfortable to grow. Anto e e temporada ei tur hende tabata uncomfortable. Pero bo ta wak tambe den temporada ei tur hende a cuminsa haci nan mes businessnan. Ta esun ki tempo ei bo tambe a cuminsa toch? Of net E prome? tempo ei nos a boom eigenlijk. Sí, Dus nos a dus- cuminsa net un par di aña prome, anto e tempo ei bo ta wak manera, ey, esaki ta tur mi hende- momento pa pusha, Sí. of esaki ta, ey, nos tin cu bai. Pero bo, Sí. bo, bo, bo por a pensa dos bia, abo ta entrepreneurial bezig, bo bisa, Awor ta ora pa pusha. Sí. Bo por a bisa, no, laat mi warda. Laat e koki Sí, bai. laat mi Stay warda. safe, O sea, sí, sí, sí. ban safe. No, anto esei ama wak. Dus ami, e tempo ei, door ku nos tabata na kas hopi, einan a kuminsá join mane Grant Cardone su su workshopsnan, su masterclasses, boot camps. Ma mi no tabata lesa ainda e tempo ei, mi ta binti mi di un, mi a kuminsá lesa. Ok, Pero ok. I started pod, listening to Kon bo podcasts. slagen dan? Den, alblieft? Kon bo slagen dan? Ruman, Nederlands, m'a slaag m'a un drie pa boeken. Shonan no haci safe. Den den examenklas, lesa. Bai lesa, bai lesa. No, pero ma- Scholieren, Sí. scholieren.nl. Pero, no, ChatGPT, ruman, ChatGPT. Ey, ChatGPT, sí, sí. tempo, tempo na ey, no, dat di internet pa nos, no, nos ta ta, Die scholieren que kon- nee, dat No, was- dat tin e, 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 samenvatting boekjes na, e kon na hele. Awel, Funny story, ma bai Esei den. yuda si. Ha? En yuda si En bai yuda drie. niks. Drie, drie. Yuda pan come. Letterlijk, mi ta den, mi ta den e, e, ja, den mi mondeling examen. Anto e juffrouw a bin pafó bisa mi, Herk, bo sa door ku bo a entertain nos, nos ta duna bo un drie. Bo sa echt bo mester duna un twee. Pero basi el asina convincing ku, ey, ma, A for effort. Sí, sí, el di, el a gewoon bisa mi, ba, ba brua tur e bukinan den otro. Jesu. E di, pero ba papia asina convincing ku nos nos a haña ta entertain. Zij- zij- Fake it till you make it. Zij- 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 bo- bo- Pre, pre social media nos a fake it. Bo Nos a kon di fake it. DJ a bin na tempo, kuminsa mix e buki. Sa, ja, but esei semper ta de bon den dje. Mi ta very quick on my on my thinking on my feet, no. Dus e parte ei semper ta ta kono ku a yuda mi den mi bida tambe. E bo bisa ta awo ba dus bini bini un ba kuminsa lesa, pero bo ta Sa. manera bo ta advocate esei hopi, dus ki benefits a bo ta wak di Lesamento. Bo sa bukinan na, laat mi, laat mi go back. Ma purba di cuminsa 2019, ta mi a lesa, segun mi ta Atomic Habits mi a lesa prome. Okay. Anto mi a fia di Queenie. Mi ta corda mi a fia di Queenie. Y mi di Queenie, e tabata echt den buki no. Laat mi, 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 mi ke cuminsa siña, I wanna learn how to read. Y e preta Binti binti un, twee januari mi ta den gym scuchando un podcast cu mi ta scucha tur ora. E guy mi a cuminsa follow e den den Grant Cardone su bootcamp. Anto e guy cu su podcast e di su marketing di su podcast ta he wants to be the first podcast you listen to every morning. Anto ami ta ta hooked pa manera tres aña awor lo stop e podcast tambe. Anto p'esei hopi bia ora ami post riba social media ami ta cinco ora di madrugada net prome cu gym mi ta post pasobra e ta e prome We Oh, people, bai wak, this is sí. the worst thing in the morning. People that riba telefon. Pero yeah, it helps for what I want to say and do. Sí. Pero e parti ei, e 2 januari mi ta den gym, riba, riba ta warming up, riba elliptical. Anto e guy den su podcast, su podcast no ta mas ku 5 minuut. E ta bisa, I Oh, challenge, sí, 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 it's a very short form. Mi tambe ta, I like short form podcast. Quickies. E, e guy a bisa den su podcast, everybody, January 1st, bo ta, bo ta traha bo goals list, da, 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 great. E ta bisa mi, pero nunca bo no ta reach your goals. Why not? Anto, el a, el a gewoon bisa, el a challenge tur hende ku ta skuch'el, anto amo echt take that challenge ku I challenge you to crush your first, the, the easiest goal on your list. Dus, right now, do it today. El a bisa gewoon do it today, do it today. Si tabata un djasabra. E djadomingo, su mi awa ta ta yobe, dus mi no por a bai beach. Mi ta tin un buki, H3 Leadership, mi di, pasa, e ta su mi Hungry, Hustle, Humble. La, la mi les'é, hom. Anto mi di, mi, mi ta tin 50 pagina lesá kaba, anto mi di, la mi, la mi lesa un, kuminsá lesa, lesa, lesa. Anto mi a kaba e buki, mi a kaba manera doshen pagina den su mi tres ora i mei. Anto mi bisa, wow, that was actually pretty easy. Ku mi a kaba full un buki den un dia, pasobra tur hende bisa, ah, mi a lesa un buki den un dia. Ya, you're crazy man. Mi tin nada otro hasi. Ken kon e ta lesa un Sí, buki den sí, un dia? who the hell reads a book? Anto e ora ei, e ora ei, ora bo ta kuminsá skucha podcast i kos, nan ta bisa bo, every good CEO reads at least one book a week. Anto ora mi gewoon traha un challenge pa mi mes, 52 books na 2021 y mi a cabele den 9 luna. 52 buki. 52 buki. Dus mi a cabe, segun mi, na, mi a caba 60 y pico buki den, den e prome aña. Awo despues si, but that was a challenge, no? Awo mi ta lesando mas what I want to read. E tempo ei mane ku Mauro na aki mi ta bai echt den su book clubs. Anto tempo ta tin un book club ku nos ta bai tur siman, anto tur siman ta tin otro buki. Anto it wasn't about you have to read the book. E tabata gewoon tur hende papiando nan Discuss y the nan book, discuss it, but bai mas den bida, konan asina dus. E loke ami a haña di buki nan ta a lot of books ku mi a lesa, mi wak e ta validate konan ku ami a pasa den dje den bida. Of Dus- pensamento nan tambe. Si, Como si, tin, si, bo ta bisa, hopi "Hey, ta bon bezig of Si, hopi ko, ja, hopi ko bo bisa mi ta gai hopi studia, bisa ma bai te mi MBA, etc. Pero toch door di mi business adventures ku mi ta tin como DJ, organization di events, etc. Papia ku hendenan mas knowledgeable ku bo, traha semper den highly skilled industries ku hopi de kono kuma siña, buki nan tabata validate en dan ah, okay, well, I guess what I went through was normal. Bo ta bon bezig. Si, dus I'm on the right path. En esei el a yuda mi op e validation ku ami ta tin mester di I'm on the right path. Confidence Mi ta, bo ta build si, up, mi ta, what I'm talking ta gewoon knowledge. Mane, obi bia ora ami ta tin mi live sessions nan, bijvoorbeeld de Instagram, so mi ta bisa, ami no ta un experto. Pero ami ta gewoon papia knowledge di kona, mane, ora un amigo di mi a mata su curpa bijvoorbeeld, m'a papia over di mental health, pero kono ku mi mes a pasa door dje and just be vulnerable about it y papiando erover, I'm not an expert. Pero e jammer ta ku e amigo e di mi a reach out, m'a yud'é, anto mane m'a comprende dus e tabata hañando ayuda, no toch it didn't work. Dus did you do enough? Ah, ja, at least mi tabata hopi at peace ku m'a yud'é. Ah, E tempo ora el a Loke acerca mi, bo "Hey, por. ken ta bo coach, ken ta bo kiko?" M'a contact ku mi coach dus. Awor bo menciona un cos nice, ku ora bo cuminsa lesa, bo di bo ke learn how to read. I mean, bo ta lesa caba, pero kiko bo ke men? Mi ta kere bo ke men algo otro ku learn how to read. Maar kiko bo ke men ku esei? Bon, hasi un habit. Learn how to read pa mi. E tambe un poco un bia m'a cuminsa core, prome ku m'a pop mi rudia, pero m'a cuminsa jog. Basta Aruba ta hopi hopi into jogging, running. M'a cuminsa great, un great environment pa den dje. Anto m'a bisa un di mi mucho menos di coremento tempo mi di, "Ah, mi ke siña core." E di, "Ba ba cabe core Aruba Bank su koto." Mi di, "Si, pero mi no sa kon pa core. Basta, I don't know how the De breathing, the techniek, heart kiko, rate, si, basta." Dus eigenlijk buki pa mi, mi kier siña lesa ta make it a daily habit in den bo bida. Den schedule, si. Si, den mi schedule, nos tur ta druk. Aunke ami ta bisa tur hende, if you want to make time, you're gonna make it. Dus ami ora mi bisa mi trayectoria di lesa ta, m'a cuminsa lesa, semper mi ta hopi aña cu mi ta bay gym ainda. Pero mi tabata cuminsa lesa anochi. Anto mi tata wak hopi bia ku ora mi lesa, mi ta pega soño. And I don't get to where I want to read. Dus mi bisa mi tin un goal di 50 pagina pa dia, mi ta yega nan. Anto mas bo lesa, bo ta cuminsa speed read tambe. Dus bo ta cuminsa wak patterns den buki ku bo no mester lesa tur cos. Mane ami mi no gusta buki nan bieu. Mane Dale Carnegie ku tur e guy, great books. Pero awo mes mi ta lesando How to Win and Influence People. Mi ta bezig lesando esey. Pero cada ora mi lesa cada chapter, ban bisa ta 40 pagina, pero 39 pagina ta examples. Dus last page ta where the real knowledge. Bo, anto, eigenlijk, het, ora bo wak e boek te bisa den begin name. Het skim through it and then come back. Also, el a skip boek asina, pero hopi un e 12 and a half di Gary Vee, e boek, ultimo boek di dje. Bo wak e prome 100 pagina so ta is interesante. After that it's all examples. Dus ora tin su 12 and a half no lubida aki na ta, pero e 12 and a half na e after that is examples. Ama gewoon ora m'a wak esey, m'a wak ongeveer kiko dat ik mengde, okay, then done, next. E tambe ora tin boek nan ku it doesn't work for you, close the thing e ga naar de volgende. Dus no keda pega, bo keda pega. you're not gonna keep reading. Dus e parti ei, that's what I want mi learners. Ora mi cuminsa coming back, mi tabata lesa anochi mi ta pega soño, pero mi ta ta wak cu mainta, mi daily habit ta ora mi lanta mi ta dal pre-workout, bo ta haci bo trabounan, Post e carta, post e Sí, carta. bo ta post e carta, manda e faxnan, pa hendenan cu no sa kita fax, pero manda email, y y mi ta ta riba telefon, pero mi di, di concha, pero Kiko. I can read. Dus e ora mi a cambi'e, anto mi Atomic Habits a siña mi start stacking the habits. Ora ora mi a wak cu den gym muziek ta bati, wi wou den gym muziek ta bati en in the gym put on a podcast of of buta un, si bo no gusta lesa, audiobook. Perfect time, pasobra einan bo ta gewoon, bo no mester ta actief aan het luisteren, pero gewoon ami ta scucha podcast den gym. Den tur e muziek cu ta pasando y e important points bo brain mester trigger, bo bo brain mester trigger ki ta interesante pa bo. Si, bo ta bai patras, ami ta hende Ora bo wak, ora mi skucha mi konan, mi ta semper pone mi notesnan. Dus si tin algo great of of mi ke post algo, mi ta pone notes rrrp, anto bo sa, bo anto bo ta yuda e guynan tambe. Bo no konosé nan mes, pero bo ta yuda nan post nan konan, bo sa, it it helps them. Cool, cool, cool. Awor, awor bo a menshoná Shadi of mas hende a kuminsá nan businesses ora Covid a dal. Mi ker a bai na otro Kon eigenlijk, pero prome mi bai na mi ker puntra bo, bo ta haña esei ta un threat? As in, loke bo a menshoná awor ei, en bes di kumpra un produkto kinan, nan mes ta bai bestèl'e. Awor si tur hende òf hopi hende kuminsá hasi esei manera un business, esei no por ta un threat as in ku tur hende ta buskando nan mes kon nan hasiendo un business kuné? It starts another business. Prome abo no ta tin tantu freight forwarders na Aruba, consolidators. Prome abo ta tin e grandinan, awor hopi hende ta hasiel. Tin hende ta hasiel ku e grandinan i nan ta un chikitu den banda, dus nan ta kobra asta mas ku e grandinan den bia. Pero, dus, it's a threat pero e ta e ta where the world is going to. E ta un positive shift e ora, from the bigger to mane hopi chikitu. Pa Aruba, it it It's difficult pa Aruba, no? Pasobra Aruba bo ta depend 100% di di um, di import. Wak, ban ban tuma Merca. Um, e preta I went through all these phases, mane. Ora Amazon a cuminsa, um, ami ta ta cumpra cu riba eBay. eBay was first, right? I think everybody a cumpra cu riba eBay. Ora Amazon a cuminsa, that was eBay's biggest threat. Pasobra awo eBay ta person to person, pero Amazon a gewoon koe e model ei anto anto dus expand it. Wak unda nan ta awo. Awo bo ta kumpra groceries, nan a kumpra Whole Foods, groceries ta den menos ku dos ora, pharmacy menos ku dos ora na bo kas. Sí, dus awor nan nan temporada ku full e supply chain a tranka rond mundo, Ki Amazon i Ikea a hasi, nan a kuminsá lease e barkonan nan mes. Dus again, nan ta bayendo mas leu. Amazon tin su mes avionnan, tin su mes outonan, tin su mes, dus nan a gewoon disrupt everything. Dus. Awor Aruba mi no ta kere nos por yega einan, pero eventually. Nos ta bay traha nos Dus, mesun manera di dus traha. bo, loke bo Sí. ke mira ta no focus muchu riba e threat, pero focus riba e opportunities nan ku tin. Sí. Okay. Pero bo ta wak tambe, bo ta wak ku companiesnan awor ta full diferente. Wak un un ya un competition di energy pero manera un do it aunke no ta not is not a traditional importer osea importer wak mi famia bin di import dus I know e painsnan di un import. Un import hopi bia prome ya bo ta bira un agent di un producto manera un Bacardi ami ta agente di Bacardi y full e line Anto otro hende no por bin kuné. Sí, dus bo ta un agente di dje, pero despues a bin e fenomeno di parallel import, dus tur hende por a kumpr'é, dus bo ta bai Miami, bo ta bai via Miami, bo ta tres'é tòg. Hopi biaha un diferente prijs, tin biaha asta mas barato ku abo ta kumpr'é fi fabrika, pasobra nan ta bai in volume, dus nan tin bulk discounts. Dus esei a kambia e manera ku asta e e branch ei a kuminsá traha tambe. Ki a pasa ta Pa bo survive bo mester a buy up other brands y leverage off that. Manera esey a pasa cu mi famia guina. Mi famia aki nos a tin un un business aki y un otro un otro import a cumprele paso they wanted the products, they wanted the portfolio. Fine and that's business, bo sa, bo ta move on. Dus e ta e ta constantly reinventing yourself mi ta wak. Prome na ya bo tin un producto manera un balashi. pa no usa nan, bo no ta mester di niun marketing pa bende. Now it's a marketing game. It's it's kiko kiko abo por yuda mi kuné pa ami yuda abo kuné. Dus dus mi ke Kani mi balashi. pa mi kani bo. Exactly. Dus dus e the whole game is changing. Dus mu ante that's mundialmente. Wak mundu no ta no ta eilandjes mas. Mun you're a global economy. Um prome ya bo no por a haña productonan di China fácil na Aruba. Ah, oh, sí. Osea, Oh, kite. Sí, Taba awor tiki ta Alibaba, den tempo di carnaval prome na ya tambe ta Alibaba straight Aruba. Straight. Den un par, den un par di siman ta ei, if you on time. Change is the only constant. Sí. Basically. Adapt or die. Sí. Adapt or die, correcto. Awor, mi ker bai den otro parti tambe ku bo. Um, abo ta sinti bo lider? Mi ta sinti mi ta un lider. Bo ta un lider? Pasobra bo a kuminsá un brand tambe ku diferente otro hende, segun mi sa bo tin bisti tambe. Liderá. No, mi no a kuminsá un brand, si no, un brand ainda. Bo a kuminsá un movement. Un movement, si, si, si. Yo bo konta nos dje movement anto. Bon, liderá, ban, ban pa, wak, e no ta, e ta un rebranded movement e ta. Ok. E no ta, e no ta, e no ta algu, e nomber ta algu ku nos a bin kuné, ku mi mester a convince people about it. Pasobra e, bo sa Aruba hopi bia ora tin eventonan tur e nomber ta na ingles. Ja. Y ami kier a bin cu algo cu tabata na Papiamento. Local, Un palabra local, Papiamento, great. Y Eigenlijk lidera ta prome na ya ate ate su most famous y y successful events tabata un cu yama Women in Leadership Conference. Cu nan tabata e biggest women conference na Aruba dus sinku shen of mas top leaders and ladies in Aruba tabata bin e conferencia na aki full decked out bo sa big speakers di afo prome cu speaking tabata echt Mane awo. Dus awo nos awo coaches nan mi ta kere den pandemia coaches nan a gewoon that business boomed. Dus lidera a cuminsa asina ey ma bin gewoon again aha moment den shower ey lidera kita gewoon what's leadership in Papiamento lidera liderazgo no liderazgo doesn't ban lidera ok yega eynan na trabou mi nos tin un whiteboard cu nos tin plakertjes riba dje. Asina nos a traha pa wak e trabou ta trahando, nos a tin e e conference, ma yega plak lidera riba dje. Prome prome kos, change right? Nos no gusta e nomber. Mi di let it sink in, let it sink, asina asina, let it sink in, let it sink in. Anto na final di dia si ma ma sa mi a kuminsa gusta, bo bisa el hopi bia hopi bia bo kuminsa gust'e. E ta lora for dje lenga li. Si, si, e ta un powerful word, it's a power, yeah, it's a powerful word. Dus e challenge di nos board ta ta ora m'a presenta e budget eigenlijk na binti binti eind binti binti un pa binti binti dos, mi kier a trece women in leadership back. Anto e pret ta cu e damesnan riba board di ATIA a bisa nos no kier algo di ladies only. We want to be inclusive. Everybody, business is not only about women. Y ta tin hopi otro organizations nan cu ta haciele pa women, but these are women organizations. Ami ta bini, okay, let them do that. And pa ami it was a new challenge, okay, e ta throw monkey wrench den e plan cu nos ta tin. So mi ta ta bezig ta buscando speakers etcetera caba. Anto nos ta tin eigenlijk Melissa Nova caba como speaker e tempo ey. Ya, na na challenge bo again, change, I wanna be at the forefront of change. Awor mi por trece algo cu I don't have to look back at how they did it. Unico con mi kier a wak ta, okay, what did they do? Wak e conan bon cu nan haci, sinta papia cu e e e stakeholdersnan of hendenan cu ta interesa di yuda nos. M'a sinta papia cu hopi dames, women, the young entrepreneurial leaders di di Aruba, anto e pret a tur a bisa mi, Herk, let go di women in leadership. Let go of it. Nos kier ta equal, we want equality, no, e e glass ceiling is broken, pero si nos keda purba break, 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 nos no ta pasa door di dje. Anto mi di, ah, okay, well, that, that's something cu Anto bin di nan di un banda di di ta nice Anto ku bin di nan banda women bin. no women dus dat ami ta purbando di bira okay let's nos a sensitive pa nan f that man nos a ba nos ta equal kaba anto ora bo wak bo wak bon e mercado di Aruba nos ta hopi equal okay equal pay mi no sa pero Prome mi wak minister mi leadership ta prome minister ta ta un dama president di banco central ta un dama tur ban mayoria banco di Aruba ta damas ta run it. Si mi ta un so ta dos guy, voor de rest allemaal tin dames in de board. Dus these are top positions na Aruba. Dus equal, I would say, nos ta very inclusive caba na Aruba. Nice. Einan, dus we hebben een concept, okay, what are we gonna do? What are we gonna talk about? Daar anto, bo ta cuminsa strategize. Y ami semper tabata papia over di Sam. Seri Fele Bacardi 8, bos por pasa na. Ki e goal ta pa caba e boter aki? Eigenlijk, hoor. Caba, caba, ta caba sowieso. Ok, e idea tabata e ora ei, what can we talk about? Basa, how can we do this? Ora nos a cuminsa strategize cu un marketing company, bijvoorbeeld. Mi ta tin Melissa Nova y mi ta tin un otro persona cu tabata na nos conferences. Nos tin 2 aña, nos tin lidera y nos tin annual corporate event. Annual corporate event ta gewoon e biggest networking event di Aruba cu nos ta organisa. Nos tin un cu yama The Fish Philosophy, cu ta algo cu ami ta kere den dje, cu ta I like culture, right? Ami gusta business has to be fun. Anto preta den e seminar e guy bin di Zappos. E Zappos culture ta door di Fish, dus Fish a traha nan culture pa nan, ta consultants. Anto nos a bin cu guy cu ta represent Fish pa nos corporate event. Nos tin nan dos. Anto ja, out of heaven, bo por bisa. Out of heaven, ora nos tur cla, nos a Trent Shelton. Bin, dus literally Sam, agora. Literally a message a guy tabata na un NFL Columbine na Vegas. El a pone riba su social media, If you have a high school and you want me to come talk to your kids, hit me up." Manera cu e bay, so mi ta, ja, mi ta echt follow hopi aña caba, mi sa abo tambe. Hopi aña caba, anto m'a manda, "Hey, how do we do this for Aruba?" Anto el a message back un paar di minuut, so let's do it. America, man, I don't got a high school, but I got an island. So, dus, ami di, m'a manda un message back, cara, e guy tin millions of followers. Dus, is it him or is it A fake is it, page. Si, Su PR, su su PR. si. Paso, mi ta tin esey cu Jay Shetty, mi ta bezig cu Jay Shetty, pero Jay Shetty na mi su prijs of via a PR firm e prijs, en yeah, man, come on. Dus ni si mi tin un, e guy ta prijs di rockstars, dus I'm not even gonna tell you the price. Pero pa Aruba, no bisa na ta pa un you have to see it as a business event. 300 hende maximal, 350, paso e tempo ey nos mester bay un lugar mas chikito. Okay, we move past that. Anto, ora m'a manda Trent Shelton un message back, "Give me your email." Anto, mi ta manda un email cu e idea. And it was still just an idea, dus nos ta gewoon brainstorming ainda. Y ora el a manda mi email, m'a email, anto e next day m'a email back. Interesting, anto e nan a pitch cu, Nice. Of course, aki bo no tin high school mane na America cu no ta team sports, mas precisa no tin team sports aki no, pero again, why not think bigger? Y ora m'a bisa en bes di m'a bisa, "Okay, what we can do, ora bo bin, nos bay nos mes ta pasa e high school nan ora bo tey." Pero door di su schedule, el a bisa mi e no por bin djaweps, e di cu bin djabierna, anto ja, evento ta djasabra. Dus ora mi di, "Okay, if we can't go to them, let them come to us." Anto ora m'a papia tempo e cu Marriott, m'a papia cu e GM di Marriott, mi bisa, "Wak, esaki ta e idea cu mi kier hasi, invita tur e muchanan bin aki and give them the Lidera experience just like the people that are paying, pero hasi for free." Okay, well, you try to make a promise, anto but you come up with it. Dus y nan a cuminsa busca mas sponsor, Marriott mes a yuda cu tur cos, cu hopi cos pa e muchanan, minister di deporte, m'a papia cu nan tambe. Lotto pa Deporte yuda. Y un di great compliments nan cu m'a haya ta nos tin riba panel Nicole Hoevertsz, cu ta e tempo e vice-presidente di Comite Olimpico ainda. Ainda, si. Dus un Rubiano ta e di dos na mando worldwide, no? Worldwide no Olympic Games. Dus ora el a bin sinta na panel. Atrobe. Alblief? Muher Mooi, atrobe. Ja, pero, un cabringa mas hopi mes pa Aruba dus. Ora el a sinta na de ding su prome konan out of her mouth during the interview di panel tabata mi mes a bisa pabien na organisacion, paso nunca m'a wak tanto diferente sport, tanto diferente mucha den un lugar asina aki. Dus el a bisa, el a mi papia, "How did you do it?" En dan bisa, ja, doing it. Ja, Trent sowieso. Hopi mucha conoce guy aki. Dus hopi young kids, they know him. Dus again, e tabata gewoon a gift from heaven. Anto e great ta, nos a connect riba un level. Tin un, nos haci haci un podcast cune akinan. Cu no sali ainda, ta No pene. sali ainda, ta pene, si. Nos haci un podcast cune. Pero e buki no sali ainda, so we're okay. Su buki no sali ainda, so papia hopi su buki nobo cu no sali ainda. Ok. Pero e mes a puntra mi, bo sa, how did you, dus in the ride over, again, I make a lot of statements. M'a bisa su personal assistant, mi ta bin busca boso te na gate di airport. Sowieso na Merca esey no por mas. Awel, nos a regla e coy te na gate, nos a bay busquele. E personal assistant a bin conoce mi na di, yeah, he doesn't know who you are. Da, da, da. E ta, e ta, e ta scary pa nan, nan ta bay un isla cu they've never heard of. Comprendibel. Probably a guy making all these lavish statements cu no ta buscaba na gate cu nos ta regla tur cos pa boso. Nan no sa unda, they don't know where the hell they're coming, right? Dus, pero mi ta kere ora nos ta coriendo bai kela relax den auto, nos ta bayendo hotel, el a puntra mi, pero con, bo sa con, pakico ami? Anto mi a bisa el e cos di mas preta cu when I was in my deepest hole, manera e guy ta bisa ku I'm the guy that pops up on your on your um on your on your feed. I was in a deep hole e tempo ei, anto m'a wak echt su un di su message nan, anto el a el a inspire mi, anto e despues di e un message ei m'a gewoon make it a goal ku mi mester shake su hand. I have to shake hand. M'a kont'é e storia ei, anto el kuminsá hari, mi no sa dikon el a hari, despues mi haña sa dikon el a hari. E El a hari, e preta el a hari paso un di su su coach, su personal coach ta Dean Graziosi. Mi no sa si bo sa ken esei ta. Dean Graziosi ta CEO di Tony Robbins su companies. Dus, dus he works for Tony Robbins. I Trent su personal coach ta e guy aki. Anto ora bo wak Dean Graziosi Kon el a konosé Tony Robbins ta, Tony Robbins a impact his life in a way e tempu ei ku el a gewoon bisa I just have to shake his hand once. Anto it came full circle ora nan a bisa el esei. I e e great ta ora nos a bai manera despues di liderá. Sinku bo ta sa? Sinku mi ta sa. Ok, dope. Ma ma lesa e buki di Green e buki di Dean Graziosi Millionaire Success Habits. Tin un chapter over di Trent Shelton i den. I had not read it. Anto despues ora despues ora mi a bisa el, el a puntra mi ken abo lo ke trece Aruba in the next event. Mi a bisa ami, somebody I believe in ta Dean Graziosi. Pasobra tur hende ta Tony Robbins, pero a lot of times manera ami ta I look up to him pasobra he's the guy behind the guy. E ta manera manera tur hende conoce Walt Disney pero nobody knows who the hell Roy Disney is. Ami semper ta Roy Disney. Liderato tabata echt e prome prome evento den mi bida cu I was the face of Atia was the face. Cu cu nos ta echt e team chikito cu nos a tin that bo sa it's your reputation. Mas di hopi evento den mi bida it was never my reputation. Dus esaki tabata echt bo reputation. Y Ora mi a bisa esei, ora mi a, then then I read the book of course, i i e e kono ku mi bisa ora nos a bai mane dinner etcetera, e Trent ta full un introvert no, e ta e ta un introvert, he's when he's on stage e ta powerful pero e ta un introvert, e no ta papia kasi nada. Na dinner e ta nos nos a ègt kuminsá connect anto un kos great ku el a bisa na dinner na nos tabata every time I go to these events and they're business events, bo sa people think that na nos ta paga pa pa bo bin papia ku na dinner etcetera es normal no cu it's a free coaching session ma bisa ruman aki ma bisa mane ma bisa ma bisa bo personal assistant ma bisa Brandon mi di Brandon when you come to Aruba you become family bo sa it's not it's not about a coaching session bo sa pa mi I I wanna become your friend bo sa parti di bo famia y mi ta kere esey cu hopi artistanan tin esey na Aruba esey nan gusta bin Aruba tambe dus ora ora nos ta sinta eynan anto As introvert e ta, e ta manera cu su pia kibra, ta manera, Hey, I want, I wanna see Aruba at night. Oh yeah, come on, now you're talking my, now you're talking my language. Awor ta mi mundo. Yeah, okay, where you wanna go? Former DJ. Si, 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 maar no, maar ja, maar si hopi Are mas you ke sure? Anto, anto, letterlijk meneer, e stagiaire Camille nan tabata meneer, what is, you, you sure you wanna go? Yeah, let's go man, let's go, let's go. Anto net e tempo ta tin un fiesta, ta tin e white party, osea nan ta tin un evento. Y e di, yeah, I wanna see nightlife, paso el a gusta e vibe di Aruba, el a feel hopi comfortable. Dus ora mi a hib'el, mi a hib'el sali, dje nan, anto kiel a gusta mas ta cu nobody recognized him. Un guy, un, un chick a recognize un mericano, a bin para bandi nos na bar. El a keda wak, "Are you Trent Shelton?" E di, "Who?" "Trent Shelton." "Never heard of him." "Ah, you look like him, you look like him." Are you sure? Are you sure you're not Trent?" Ey, el a keda echt mama su guy na, no? Anto, dus el a bisa, "Yeah, oh my God, can I take a picture?" "Okay, great." And that's it. Pero einan, djenami di, "Do you want to go a different party?" Dat ding e fiesta na e white party of e brunch, e night brunch. Nos a bai nan. Anto letterlijk, niun hende, nobody bothered him. People, ata di hende ku konosé a bin saka, basa, say hello, pero niun hende, ora nan wak ku, basa, Den "Can I coaching take a session. picture?" Yeah, okay, basa, no. Dus letterlijk, el a sinta, dal un par di koi bebe ku nos, djenami a bai sinta pafó kuné, einan el a duna mi un coaching session, si. Paso, el a puntra mi, "Pero kon?" Basa, el a kier bai mas diep, anto ora mi a kont'é over di Jay Shetty, ku el a echt disappoint me, paso, concho, but un guy bo ta papia over di purpose, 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 and this is a purpose event, ku purpose tabata Brinda nos. prijs. Si, pero it's about the money, right? It's about the bills. And el a kuminsá hari, ma mi a bisa, un kon bisa, ku si ami lo a papia kuné personalmente, mane kon m'a hasi ku Trent, ku I'm sure he would have been in Aruba. And the guy beside me had, e nada beside me had, si bo lo papia kuné personalmente, e lo bin Aruba. Because it mane ami, nos ta wak e persona, the not it's not only business about you, you're doing this for the right reasons. Ke men next event importante parese. Bon, mané tin su world tour awor. Mi mester di hopi sponsor, dus Balashi, bo ei. Hey, nos aki nan kaba. Awo, si mi komprondé bon, ja, den na AT bo ta mas mane un bo ta wak mas e perspective di business i den liderá bo ta wak mas e aspect di e persona mes. Si, dus e wak, e promé aña, dus e promé liderato, purpose as power, right? Mi ta kere, mane Trent a bisa, as cliché as it sounds, it all starts with you. Tur kos den bo bida, abo tin bo destino den bo man. It starts with you. Dus, mesun ku ami a hasi a move, pa bai ATIA, it was me. Mi por a disidí di keda sinta. Den bo comfort. Si, den mi comfort zone, but this was something totally new, totally different. Let's try it. Right? Anto, esei tabata pa ami pa purba habri hende nan wowo ku there is a way to take calculated risks. Mane mi ta konta storia semper, how did I see that? Mi tabata, klaro, mi ta accountant. The most risk averse person na mundu ta un accountant. M'a pèrdè mi tata hopi yòn. Mi tata tabata un entrepreneur. Businesses all over. Pero ora mi pèrdè, m'a pèrdè mi tata, m'a pèrdè mi vangnet. Dus I had to be comfortable, so ami no ke ta un burden na mi mama. Osea, Kuantu aña bo tin ora seba? 21. Dus mi tata a muri na 2001. Dus mi no m'a choose safety. Pero ora mi bai kuminsá pensa back, echt ora mi bai kuminsá pensa over di moves ku mi ke hasi, m'a bai wak back tempu mi ta organisá evento, organisá fiesta bijvoorbeeld. M'a pèrdè un bia den college $20, $20 m'a pèrdè. Can you imagine That's that? nothing, si. Dat Pa un stack of flyers m'a pèrdè. I un bia m'a pèrdè so hende a hòrta nos. But that's a whole different story. Yeah, that's part of life. You learn, you fail forward. Dus bo ta hink'é den calculation dan. Si, no. Then you don't, bo no ta duna hende plaka. That's just don't, you don't do that. You pay something en bo ta duna na plaka. Of je zet alles goed op papier. Pero ora mi a kuminsá wak mi trayektoria di events, den business, of den gewoon business mes, den bo ta wak bo tin hopi mas successes ku failures. Anto ora bo tin failures, bo siña di nan i bo ta move forward di nan. Mane mi bisa oi, I was always in the background. Si mi bisa bo den kuantu evento nan mi tabata hopi den background. People might not know, but so hopi kara konosí na Aruba tabata e kara di evento. Anto esaki tabata echt esun di mi e promé ku bo sa ami a bai all out, let's do it. Anto p'esei purpose, e purpose part ta e ta kuminsá ku bo, pero purpose ta tin dos, bo tin liderazgo, ta purpose is power ku ta abo. Anto nos tin e corporate event ku nos focus on e business su purpose, so business tambe tin mester purpose. E hopi di Gen, volgens mij Gen Z, E Gen Z'ers vooral awo, nan ta buscando businesses that have purpose. Anto nan ta cambia si nan no gusta loke bo ta haci, they move on to the next one very easily. Dus esey esey tambe ta un idea paso again hopi compania sa manera esaki ta di start with why, hopi compania sa kico bo ta bende pero pakico bo ta bende e producto ey, what's what's your why, how are you helping the product. Dus esey ta loke hendenan kier awo mas y mas. Mas purpose, nos ta wak ku hende ta hopi mas conscious over the environment, da da da, konan asina, social responsibility. Dus e parti ei nos kier a, nos kier a habri hende su wowo paso e ta bai yuda entre bridging e gap, awor nos a papia un tiki di dje, bridging e gap entre management ku e vloer. Dikon hende manera ami no ta tin miedu, so ami, I was that bridge den hopi kompania i hopi bia management tin ful un otro concepto of what they think their employees want cu employees nan mes pero nan no ta puntra. They don't ask. Osea, tin bia bo di gewoon puntra y what do you guys really want? Osea, bo ke un gebouw nobo of bo ke algo diferente den den trabou of bo ke mas placa? Of sowieso everybody wants more money but more more money more problems. Shout out baby. Sea, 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 sea. Sea, tin diferente cosnan cu bo por yuda un compania. Bijvoorbeeld si por ta un compania ke uniform, trahadornan ke uniform nobo, uniform ta nice, bo sa tur e cosnan ku kere. Just little Of por motivation. ta nan no kier uniform. Tambe por, sea, dus bo tin cu Dus basic. por ta no kier esey. Maybe, maybe, bo sa, it's, it's talking to them. Por ta abo ta kier uniform ta algo great. Bo sa, e ta, e ta, e ta kita e, e ta kita e, e problema kimi ta bay bisti. It, it takes away the competition. Bo sa, manera den school, again, Tempu ami tabata na skol, nos tabata e ul, no, e klas despues di nos. Dus ora ami ta den zesde, nan ta den vijfde. Ora e klas ei a slag, nan a trese uniform na skol. Pasobra nos a stak, letterlijk, nan a kere trese uniform na skol na Kòrsou e tempu ei, anto nos a gewoon stak. Ta tin wèlga na skol. Again, I was in there, I was in there too. Ami nunka bisti uniform na skol, pero despues di nos, mane Ami ta den zes vwo, vijf vwo a bai overslag na tres uniform na skol. Dus dos aña despues. uniform na skol? No, no. Oh, basico no ta. Menos na Hulanda. Ah, no, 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 no. No. Na Aruba, na basis, eerste som mi no ta di uniform, despues. Bo por a djibis na mi skol, bo por a djibis también kolo. No ta nada. No, pero wak, I understand, mi konos. Pero e ta, e tin su effect. Sí, e tin, wak, e tin su effect, wak. Bo, bo ke tur hende ta equal. Again, Ai, mi tambe kier así. Pero equality ami, mi tata wak, mi tata semper a siña mi, par di ku mi tata siña mi, mi tata siña mi bo ta respetá kon tur hende. Tur hende ta humano, there's no color. There's color, pero el a bisa mi, dia bo kòrta, el a bisa mi, dia bo kòrta un hende, anto e no sangra kòrá, kore duro pasobra no ta un hende. Pero tantu e no sangra kòrá, ta hendenan ta. I bo tin ku respetá tur hende. Dus e parti ei, dus e, e. En ami tambe ta siña mi yunan esei ku that's how it's supposed to be. Pero ya, asina mi a lanta. Mi, mi, mi ta un hende, bo por afford e konan bon, pero mi no ta bai kumpra tur e kosnan di mas karo pa mi yu. Pakiko e ta bai bira un bluff and that, I, I've had that, I've had that. Tempu mi ta biba na Miami, Miami ta the most materialistic place on earth, mara mi a spaar tur e plaka ku mi a gasta den kèts e tempu ei. Pero, bo sa, Again, it's a phase of your life. Y un phase tambe. Sí, it's a phase of your life. Sí, it's a phase of your life. O it, it, I don't regret it. It was fun. Awor riba bisa des manera purpose, drive companies, drive hende. Riba bo social media tambe bo tin manera di tur cos cu bo ta haci, prome cos cu bo ta un tata. Sí. Tin un cambio di ora cu prome cu bo bira tata cu ora bo bira tata cu ta cambia full bo purpose y bo drive tambe pa locual nan bo ke logra? Si mi no tabata un tata, lo mi ta un fiestero ainda. I still like to party, I still like to go out, pero awor mi ta ègt pensa dos bia wak. E loke hopi hende no sa ta binti binti a kuminsá aña nobo m'a dal mi auto total loss. Bo sa e again binti binti habri aña, habri aña m'a subi mi auto den un palo. Danki Dios a no bin den niun media tempu ei, pero again I was tired. Mi no, that's it. Polis mi a bin cerca mi bisa mi bo ta bon bon, nan bi, nan a wak mi pero no mester ni bo ta bon bon. Sea, ta ke pasa? Mi a gewoon pega soño. Enton ora unda mi ta ta mi di, nan puntra why you here? Enton ora ami ta bisa si mi bai aki ta mi mama su cas mi ta bai yendo, it's not even my house. Cu ta hopi bia mi ta haci esey, mi ta bai despues trip mi ta bai nan pasobra mi yunan ta einan. Awo aña nobo a great. Again, binti binti. Bo ta kere como bini bini bisa malo, can't go, can't go worse. Ata maart ta Just 3 di maart, hold my beer, COVID. Again, pero e tabata pa ami eye opening, pero manera mi a bisa, ora mi yu a nace, mi ta kere hopi cu a cambia, bo sa e Otro perspective. Si, si, Pero si. e tabata manera un hard switch of manera un soft Un It was gradual transition? very switch. natural. E ta, pero manera un soft transition of manera el a happen awor sali ba, ba. Ami, ami, I, I take decisions like this in my life. Okay. Esei ta ko. Um, mi no, boso no sa, pero ami tabata un guy, mi tabata doshen kilo. Um, mi a hasi un gastric bypass na aña 2007. E tabata, of nos a bai Colombia, mi mama a traha mi, of nos a bai Colombia, bai na e dokter, gewoon pa wak, um, si bo ke hasiele. Of nos a bai Europa, pasobra mi net mi mester a sali fi Merca pa mi visa ke kona ei. Anto mi a disidí, mi a bisa ban Colombia. Ban dos siman Colombia, i if it doesn't work, it doesn't work. Mi a bai e dokter su sita, net ora mi beurt a yega, e dokter a emergency mester a move. Dus ami ta manera, anto e e e nurse a bisa mi, si, djaweps mainta shete ora i mei bo mester presenta na Pa operá mi ta operá sin papia ku e dòkter. Sa ni un konsulta mi haña. Dus mi a gewoon mi mind ta gewoon blòk e ko mi no ta bai hasi, mi no ta bai hasi, mi no ta bai hasi. Mi a bisa mi mama mi no ta hasi ban nos a meet kuné. Siguiente dia nan ta yama nos, si dòkter tin tal ora tempu bin. Nos a bai i henter dia mi ta bisando mi mama kòrda mi ta mi ta den ayunas mi ta tin tres dia sin kome. Gordo manera mi ta ta. Mi a bai na e dokter, el a bisa, ok, bin pisa. Ey, manera mi a wak riba e weegschaal ey, mi a wak shen 95 kilo, asina ki mi bisa, ok, nos lobo mi aumenta. Anto kòrda ku un gastric bypass, normalmente bo di bai hasi psicologische test a tur e kona, ey, amo gewoon bisa plap. Anto einan, einan mi mi mama spanta, mi di, ben je zeker, ben je zeker? Mi di, mi di, ma, heb je gezien? Bo wak e koi. No, let's do it man, we'll, we'll figure it out. Pero einan tambe mi a bisa. 195 kilo? 195 kilo. Wode. Sea. Pero atrobe, ok, bo hasi esei. Casa I awor aki tòg no so, bo ta, wanneer bo meta bisa, bo ta bai varios bia gym sin ku tin inta, ke men, bo a kambia Kore. full un otro tipo di lifestyle einan e ora tambe. Sí, bo wak hopi hende ku ku hasi gastric bypass, vooral den e e hendenan di mi size, di di super obese, nan ta bisa nan den di e dokter kon bisa mi ta wak aki dies aña atrobe. Mi bisa ruman Mas como se ruman. Se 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 di no no mi sa pero mi no sa ku dokter mes ta bisa bisei ke mi no mi sa mi mes ta mak nan mei pero mindset no pero mi no tabata sa i atrobe pesei mi ke mi keda trese Nan ta dilanti. hasi ko pero nan no ta kambia nan manera di Si i abo tòg a kambia bo lifestyle Ama manera gewoon bo ta bisa sa. nan ama bisa dòk nunka mas lo ta wami. Bo ta wami si komo mi ta bin kuminda bo pero Check up pa se sea. kla. Anto e Bo no pret traha a zijn gumi. No, I'm done. Kiko kiko cambia ora ba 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 kuminsá ba hasi cambionan despues ora ku bo hasi operashon tiki tiki òf wanneer trial and error? Mas gewoon si trial and error wak ora bo operá bo bo stoma bo kurpa ta rechasá kuminda dus wak ok ban ban wak kon kon grandi esaki ta. 150 mililiter sigur mi. Oh, lo sa tan te bon No. Angela. 150. Mi, mi, 150. ok, mi, ban, ban bisa, ban usa, ban usa ko di Coca-Cola. Mi stoma ora mi opera tabata un bottle di dos liter di Coca-Cola. Ok. Ok. Ora nan a, ora nan a um, sera mi stoma, el a bira 50 mililiter. Oh, di. Dus size di un, un webo eigenlijk. Un, un Jesu. potje, un potje white-out. Ok. Asina, asina waar, un potje white-out ta 50 mililiter. Dus imagine 2 liter per esaki. Ki ta pasa ta, bo full bo stoma ta tei ainda, dus bo tin un stoma chikito y un stoma grandi, so e stoma grandi ta traha acido, e stoma chikito ta wanta bo cuminda, kita bo hamber, anto nan ta topa den un ei, se yama roog en waai, anto den e ei e ta verteer. Kiko nan ta haci tambe ta, nan ta kita mas ku shete meter di bo darm. Dus bo darm ta den, pero dus ki despues di tres meter di bo darm bo kuminda ta kuminsá verteer anto saka kolesterol, saka tur kosnan malo, pero e eerste drie meter ta alle alle goede voedingsstoffen. Dus esei a pasa. Pero again, trial and error. Bo tin e tempu ei mi ta tin 27, dus 27 aña ta kome un tayó. Mi prome cu como Full e come. phone box, full e phone Sa. box bo ta come. Comida Prome, grandi. si, prome, dude, cuminda grandi. Mi tabata bay PF Chang's na Merca. Mi sa cabo ki mi order tabata na PF Chang's. Un fried rice, un Mongolian beef, add shrimp, add um, scallops. Dus nan cabo tin dos cuminda. Y un, un um, wonton soup grandi. Dus mi ta come pa un famia. Ami so. No, mi ta never a dessert person. Never a dessert person. Tiki dessert person. Pero mi ta come pa un famia. Yeah. Pero, again, You have to learn ku bo no por kome esei mas. Un di konan, un di mi visionan mas grandi tabata chicken wings. A tuma mi sinku aña pa mi kome chicken wings. Prome chicken wing mi a dal despues ku mi a operá, vrup, het komt eruit. Dus, kiko tambe bo bo kurpa no por verteer vèt bon. Dus manera bo kome kuminda vèt, het komt eruit en dan komt het en ta hole hopi malo. Dus e tabata ègt un un learning experience, pero e tabata algo ku mi a bisa ku Ok wak, e tempo ei despues mi ta biba na Miami and then people start noticing you, girls start noticing you, nunca in mi bida hende ta approach mi. Mi ta den e nightclub nan di mas grandi di Miami, un, nan a cuminsa laga ami drenta, prome nan tabata nenga mi, mesun guy cu tabata nenga mi ora mi ta gordo ta bisa mi bin drenta, paso you're well accompanied e tempo ei. Pero I had fun. Again, ta phases of your life bo tin ku pasa pasa dor di dje i i ama gewoon bisa ku I never wanna do it again. Até mi ta biba na Miami e dokter ta mesun dokter ku a train dokternan di Aruba ku ta hasi mesun operashon. Anto e mi mama bai manera lezing di dje etcetera. Anto el a kuminda mi mama anto mi mama el a puntra kon ta ku bo yu. Anto el di ata mi yu aki. E di pero ki tempo el a opera di ocho aña pasa? E di ah un bia di win bek. M'a papia ku mi di, m'a bisa bo kaba, nunka mas mi ta bin bek. Why mi por trata aki? Why would I? Ta tin un tempu ku mi bira asta muchu flaku, pasobra nan ta hasi un berekening, no? Dus e kos ta ègt un berekening ku bo ideal weight, manera mi ideal body weight ta 85, A base 85 di kilo. BMI. A base, si, a base di BMI i bo, bo, si, a base di BMI ta, si, mi BMI ta kasi 60. Dus e, e a base di bo BMI, e Ideal weight di mi ta 85 kilo. Ora mi a yega 85 kilo, mi a bin Aruba ku vakansi tur hende mi maya pa choler. Kreki. Piedra bo bai dal, piedra bo bai dal ku papá. Mi a bai Miami, bo bo ta den e scene di fiesta. Si, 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 si. Despues di esei, ora mi a, bo, then you gain, ami Trust ta the wak, process. si, dus, ok, mi a yega mi ideal weight, pero pa ami that wasn't the ideal weight. Dus ora mi a, ora mi a bin biba na Aruba bek, mi a subi 20 kilo, dus then I was around Entre semper 103, 108. Anto ta di un dia gewoon a bisa mi no ke wak tres cifra mas. I don't wanna see three numbers again. Anto gewoon again switch e mindset, cambia, bai abou. Bai anto nunca mas mi subi e shen ke. Mi a subi no mas mi a subi mi a subi el un bia anto mi bisa no what the hell man no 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 no. Mi a cambia bek. Anto kiko kiko bo ta kere ta un un aspecto ku ta wanta bo asina mentally strong pa tuma decisionnan y stand by nan ora bo tuma nan? Prove hende no? No. Algo di bo Mi ta kere karakter. prove, prove myself. Prove Bo sa, myself. e ta algo di ami. Tempo mi ta gordo, nada no a stop mi pa ta un bon deportista, aunke mi ta ta gordo. Mi ta ta hunga tennis henter mi bida. Mi, ora nos hunga basket den brothernan, Mane mi ta ta mi ta ta hunga basket. Dunk gewoon. No. Bo tin estatura pa Ora dunk. ring, ora ring ta bon. No, pero bo ta ta hunga bon, bo ta bo ta haña bo kona. Mane ami ta ta un bon shooter e tempo ei paso tes mi no ta tin e speed pa drenta. Tennis bijvoorbeeld, mi no tin e speed pa kore riba e kancha. Pero mi surf, mi surf tabata un di surf ni mas duro den tur mi amigunan of den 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 e competitionnan. That was my weapon. Awo ainda ora mi tennis ta mi surf ta mi weapon. Paso bo no ta perdele. Again, E ta e ta gewoon, ami semper ta tin e mindset ku ku mi peso no por Limita bo. no por limita mi. Hoogspringen bijvoorbeeld den den skol bo ta hoogspringen den trampolin, ami a gidal un bia un meter ochenta i piko, un meter 82 mi a bula. Dus mi mi mes mi mes height, hendenan ku ta mas flaku ku mi no por hasi. Claro, bo tin e peso, bo Sí. tin e peso. Bo kibra bo kibra trampolin, e peso, e gravity ta ranka bo alia tambe. No, pero mi a buler, I did it. Bo sa, anto, anto pa ami it was always a challenge to do things like that. Dus nunca mi no laga e, e, e limiting beliefs di bo peso. Con esei, that never, never stop me. Anto, anto mas y mas bo cuminsa pensa cu you can take calculated risks, e, esei ta yuda mi. Dus, e, e, pa ami that's just part of my character. I love challenges. I, I mean, I love challenges. Ok, awor, mi ke bai bek riba un tiki riba e liderá un tiki, paso esei ta ta mas manera, loke nos loke a menshoná awor e mas manera un personal thing, development, etcetera. Awor mi a puntra bo un pregunta tambe regarding Atia pa tres kono ku Aruba por kambia, pero si pa nos bai wak awor e banda di liderá, kiko ta tres kos ku e habitantenan di Aruba lo mester implementá òf kambia òf mehorá pa growth? Mane kiko ta e main tres konan ku abo ta wak mane den e komunidat on a personal level no? Ku mester manera wòrdu implementá mas pa bai dilanti? Osea, bo tin gana mi ta wak bo ta papia di habits, di di diferente konan. Bo preguntanan ta mas pió ku di Mauro, man. Damn. Bo no por pensa rato, bo no por pensa rato. Sea, no, wak, wak. Dal un shot. Sea. Bo sa ami ta kere a lot of times e ta e ta un parti di kere den bo mes tambe no e ta e ta self reflect riba bo mes mane mane bo a bisa awor e mi no mi no caba e storia I tend I tend to jump around e dia cu ami a wak cu I can take calculated risks ta dia m'a bula cu parachute. Dus I skydived, right? Prome ku e operashon of despues? Despues, no, prome. Mi tin asa. Trek bai abou. Bo ta bota mi bai un otro storia. Dos parachute. Bo ta, I make fun of this, pero tempo mi ta gordo, mi a bai paraglide un biaha of parasail ku mi ruman homber. Mi ruman homber tambe ta grandi. Dus nos ta Pelican Pier. Nos tur dos parse mericano. Anto e guy den e boto ta bisa, Holo, e dos gorditonan aki ta e bula? Ta un tipo so mama. Anto ami ta mande, Laga mi na kanto. No, mi a bisa, Sea, tin problema? Bo bo ranka nos of no? E di, Oh shit, bo kere boso ta boso ta turista, ta ta ta, ta yendo nos brother. Pero, pero again, e. Nos a hacié. E comentario Sí, e comentario. That was a, pero uno sa na parachute of skydive, vamos a olvidar. Dus, mi mama atrobe, no, no hacié, no hacié, no. Y nan tambe ta wak hopi bia bo circle, the people that they that love you, a lot of times bo bisa, bo tin un like, manera Gary Vee ta bisa, your family, F 'em, right? Dus, dus hopi bia bo famianan ta stima bo, dus kiko, ki ta pasa ta, Nan kier bo bon. Nan kier bo keda den e comfort zone eigenlijk. No, ni comfort zone. Nan kier bo ta safe. They want you to be safe. And it can be financially safe, physically safe, tur cos. They want you to be safe. Awor, ki a siña mi di esey ta cu mi a bay bula, letterlijk, mentally, mi a prepare myself the night before, bisando mi mes cu, dude, miyones di hende ta bula Tur, tur, Un par di tur. porcentahe Sí. so ta hoor. Why am I the unlucky one that this is gonna be wrong? Right? This is gonna happen. Awor mi a bula ku e pra, e preta ku padrino di mi yu. Mi sa, mi a kaba haña yu, da da da, and then mi mama ta, oh, bo yu, pensa riba yu, da da, okay. Let's do it. Bo sa, e tempu ei mama di mi yu tambe a bula, mi a yega dun'é pa pa su hasimentu di aña, el a bula, she landed safe, okay, I have to be safe too. Bo tin ku hasi. Laga e bai promé. Laga e test, the guinea pig, let the guinea pig test it. No, no, dus el a bula, osea, e, e ta kier reciba su aña, nos a trite, el a bai. Ora, ora um, nos a bula, I'm up there, anto gewoon, ami ta gewoon mentally, I was, manera you have to enjoy the process, Ami a echt enjoy, ami a enjoy bisti e pak, mi a enjoy bai airport, Mi a enjoy subi riba, mi a enjoy wak e padrino di mi yu casi saca pasobra e ta ta hungover. Nan ta bisa no bebe, e ta ya, el a bai sali anochi. Pero I enjoyed the process. Anto ora nan bai bula, nan ta bisa bo, si nos a conta di tres bula. Anto ya, mi mi e mama di mi yu e tempo ei bisa mi, nan ta bula na un. Dus again, ya caba ta bula na un. Dus e guy ta mane, One, anto ami ta vup. Ami me, ami me a subi bai. Ami me bai, e guy anto, ey, pero e, e Klaba free spanta, fall. ey. Sa, sa, dus, ami ta klaba bai na un, dus I know, I, ex, my expectation is one, you're not gonna surprise me. Pero e free fall ey, anto e, e best feeling ta ku ora e parachute habri, because it's, it's risk, safety. Yeah. Anto ni e ora bo ta echt safe ainda, pero con e glide down, bo ta wak bo cas, bo ta wak bo cona, bo ta hotel. Anto bo ta asina leu den nort, no? Dus, dus bo ta bula echt noordkant, anto shhh, glide bien abou. Sí. Dus, dus einan mi a wak den mi bida, dus it may be a metaphor, pero again, in life I learned, and mi ta bisa hopi hende say you just have to jump. Just jump. Dus hopi bia hendenan pa nan crece you have to jump. Un otro cota cu mi por bisa, be comfortable with being uncomfortable. Bo sa, your, si, your, your safety zone, your safety zone no ta semper unda bo ke ta pa crece. Bo sa, e, e ta tuma un risico. Si bo ta un echte entrepreneur, you're gonna fail ten times, you're gonna fail a hundred times, pero kada bia bo fail, siña. Bo siña algo, sa. Siña algo di dje. Ami tambe, ora nan a a dal mi abou, m'a siña. Ora, ora un evento no a bai manera ami ta ke, m'a siña. Pero Te bo kere ta bo ta keda siña siña. mas dje malo ku dje bon. Sí, sí, E sí, bon, sí, sí. e bon ta From failures, highlight, sí, sí, from, pero di e pero malo Tin un ta. quote ta bisa un smart man ta siña di su failures nan. Un wise man ta siña di Di fe di otro. Sí. Dus bo tin ku siña di esei tambe, meneer. Wak, ami, bijvoorbeeld, I love competition. Bo ta wak ami, mi ta tin liderá, m'a invitá e dia ku nos a anunsiá liderá, m'a invitá tur e competitionnan di e mesun tipo di eventonan na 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 nos show up, nan show up? Ah, sí, nan show up. Nice. Nan show up. Pero Pasobra mi tin un bon relashon ku nan. Ainda, ainda mi ta papia ku Marknan aki over di eventonan. Ey Mark, mi tin tal hende, pero ki budget bo tin? Pasobra por ta nos tin un combine pa yega na un hende ku ami ke trese na Rosa. Lo dam un prijs tambe trouwens. Damn man. Aunke, aunke un dia, but you have to jump, right? Ami ta bai kumins'e, if you come pa mesun prijs ku Trent Shelton, mi ta bin ku bo aki. And then, then it's gonna be a whole different lidera. Paso then then we're gonna talk echt business. Ata ta un business organization, great pa traha riba person, e guy ki ta hasi tur dos. Dus ban purba yega einan. Dus dus no no tin miedu di tuma un risico den bo bida. Anto si e no bai bon, bo sa it happens. Ami ta wak mi ruman, Live and you learn. Si si mi ruman, mi ruman homber tabata in the safe zone, family company, darara, el a el a dicidi bai riba su mes, el a el a el a cont'el Siman pasado a konta su storia na na Rock Kòrsou, Ok. na radio. Ken bo I, Dennis Henriquez, Ok, di ok. Airi Tours. Ok, ok. Dus Airi Tours awor ta literally the biggest, un di e, mi no bisa literally the biggest, pero un di e tourist companies mas grandi di Na Kòrsou Kòrsou, awor. ok. Pero el a bisa nan e tabata fayit Prome ku el a kuminsá Airi Tours. Anto I know it's true, dus nan ta, no, bo ta loko, bo famia ta, e di, no ruman, mi ta ta fayit. Pero no, bo bo bisa bo ta broke, no, mi tabata fayit. I was out of business, broke as a joke, tur kos. Pero el a persevere en tin un tattoo asina grandi riba su su lomba, never give up, and that's his his motto. Anto ami mi a siña hopi di dje. Ora mi bai Atia mes, ma Hopi hende no ta kere, ma tuma un salario menos ku mi ta tin na Banko Sentral. Dus more more responsibility, less salary. Normal more responsibility, more salary. Pero mi ruman a bisa mi, ora mi a bai a hasi e berekeningnan, mi a bisa mi ruman, ya, si mi kòt aki, aki, I can make it. E di, bo ta bai ta kontento? Anto pa esei, dus pa e plaka ei ku bo lo give up eigenlijk, Can you make it in another way? Mi di, yeah, I can make it in another way, of course. Anto, gewoon a bisa, well, do something that makes you happy. Jump. Jump. El a bisa mi jump, anto I did it. Dus e, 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 just be uncomfortable, no, dus fail, fail forward, as, as cliché as it sound, fail, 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 y, y no tin miedo di fail. Bo sa hopi bia den business, si bo wak corporate structure, vooral na Aruba tambe, business, bo a haci algo fout, tap, take up the vingers. Pero bo por bisa tambe, ok, kon nos por, ki nos por siña di esaki? Dus e parti ei, manera, I try to use it in business, tin bia it doesn't, it doesn't always work, Ja. pero den mi team mi ta purba hacer asina, nos ta un team grandi, pero again, nos, nos, nos a purba di siña di tur e konan. E di tres kos, ya, mi ta kere dos na ei tres, a, ami ta kere nos tin ku stop di pensa ku Aruba ta ègt un isla. Bo sa Aruba semper nos ta bisa, nos ta bisa ku nos ta un komunidat di shen binti mil hende, tarara. Shona, nos ta un komunidat di dos miyon hende. Tin dos miyon hende djafó ta bin e isla aki tur aña. You're a country with two million, 2 miyon hende. Dus no, no pensa solamente di bende kos pa Rubiano so. Bo sa, focus on that, grow that, and then think bigger of ora bo wak ku ta successful, no pensa ku e isla su borders nan ta e laman Caribe. Bo sa, if Pio ku internet ku ta bira Sí, mundu ta bira mas chikitu. Exactly. Dus e mundu, mundu awo ta letterlijk one economy. Anto e ta, we're one country, ami ta wak komo one country i tin medionan, e mas prata, tin medionan, tin medionan hasta di Hulanda etcetera ku por yuda bo krese bo ko, yuda bo market bo bo produktonan. But you have to go out and find the information. Anto esei ta kono manera un pitch pa ATIA, sowieso ta kono ku nos por yuda kuné i economische zaken etcetera, so nan tin e informashon ei, of buitenlandse betrekkingen nan tin tur e informashon ei. Dus e e e ta if you want something bo tin ku bringa p'e i human nature bo no ta bai laga bo mes fail in life. Bo ta bai traha asina duro ku ku bo ta bai make it make it in your own way. Sea bo ta make it work Sí, tambe. e por ta bo Si ta bo ta make it pensa of siña. por ta bo ta bisa bo ke yega aki pero bo yega einan. Pero again you're the same level but. Bo siña pa yega einan. Anto, anto success is not a straight line, manera ta bisa. Ora bo wak tur e graphnan, bo ta kere des e success, anto e ta, e ta ups and downs, ups and downs, ups and downs. Dus e, those are the three things, man. Just be, be uncomfortable, Jump. Bo sa, jump. Ja, si ta uncomfortable, no pensa ku nos ta un, un isla so. I, i fail forward, man. Just, just fail, try again. I mi ta kere tambe pa nos no ta un isla so, pero nos por usa e E knowledge, e kennis, e mi sa, e enjoyment di tur tres isla. Pasobra nan ta yama nos hermana isla tambe, pero mi ta kere pa hopi aña nos tin e competition. No, ami mester ta mihó ku Kòrsou, Kòrsou mester ta mihó ku Aruba, nos mester ta mihó ku Boneiru. Pero si nos traha huntu, mi ta kere tambe atrobe esei ta hisa e level hopi mas halto. I atrobe mi ta kere abo mes ta bini un famia di Kòrsou, a ta abo na Aruba aki. Dus Geboren getogen na Kòrsou, esei ta mas pret. Dus e ora ei Ki, esei tambe ta un pregunta ku mi tin mane. Dikon? Dikon Aruba? Um, pa mi, e ora mi a laga Kòrsou, ora mi tin diesocho aña, ora mi mamanan bin Aruba, I did not like Aruba. Oke. I did not, mi no tabata fit in Aruba. Ki tempu bin? Diesocho aña? Blief? Diesocho aña ta prome bia bin? No, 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 mi tata bin, mi tata bin, mi tin famia kinan, pero mi, mi tatanan, ora mi tata retirá eigenlijk, el mi biba na Aruba komo pensionado. Anto, ya, nos a tin, e ta tin e business aki nan, dus e tabata, e tabata deal ku e business aki tambe komo board member. El a keda serka, el a bai ègt biba na Miami promé, el a, el a bin Aruba, so ta mas serka di su mama, su mama ta birando bieu, anto e por bula bai bin Curaçao, ta ta barata tempu, doshen florin bo ta bula bai bin. Oh, bo Mario por bin bek, oh, Mario por bin bek. Oh, Mario, ey, ami varios bia den chaos sinta djabiana, ey, di bon fiesta Curaçao, e ba no? Ami ku Darren. Ba no, ba no. Oh, bo, Mario Bai, por, bai, Mario por. bin back, Oh, bin, bo bin ta mainta. Colombia bos ta bai. Ey, bin mainta, no, pero bin mainta cas, mi mata, oh, nu kom je thuis, ja, ik was op Curaçao. Hoe bedoel je, hoe bedoel je was op Curaçao? Sa, sa bai ultimo vuelo bin prome Bai vuelo. bin, bai bin. Bai bin. Ai, Mane ai, taxi, ai. doshen florin. Ja, bo ta gasta mas, bo ta ki ding nan. Say to me Oké. wish, ban back Huh? in. Sa, Ban back ban in, ban purba. back in. No, dus Abo ora... tin ferry, toch? Sa, no, no, don't, Make it don't work, get me make it started on work. that. We can make more money without the ferry. Ay, Pero cool. e, e, dus, ora mi bin Peru, mi no ta, wak, bo ta un hende hopi popular na Kòrsou, bo sa hopi frè grote vriendenkring, et cetera. And when you're young, that's important. Ora mi bin aki, mi no ta tin esei. Dus e Hopi ora... comfort ari. Sí. Na, sí, paso bo ta bin aki, bo ta op Dus bo vakantie, ta mi ta, stepping mi ta out of biba, bo sí, comfort. paso mi ta biba na Merca, dus Ja. bo bin, bo no ta, bo ta kinan un siman, dos siman, pero mi ta prefera di ta ku mi amigunan na Na Kòrsou. Kòrsou. Dus eigenlijk na aña, was het 99 segun mi, mi ta kòrda nos tin spring break, anto mi bin karnaval Aruba. Anto den karnaval mi ta ta kinan dos siman dor di spring break i Mi primonan tambe a bin fe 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 no fe Kòrsou no mi mi rumannan a bin fe Kòrsou pero mi primonan tambe ta keda fe Merka mi tin un un par di primo ku mi konosé di chikito i nan tabata hopi popular of nan ta hopi popular na Aruba anto nan a hinka mi gewoon den nan vriendenkring anto einan dor di mi karakter tambe ku once you break the ice mi ta Mister Friendly prome ke esei no pero E ora ei mi a kuminsá ègt, mi a ègt wak e hendenan, ey hopi ke e, tur hende a kuminsá akseptá mi. Bo sa, komo un, dor ku mi ta nan primo, akseptá mi, anto e vriendenkring a kuminsá krese, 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 krese. And when I came to, to bin Aruba bèk, mi ta ta sinti ku e mindset di Rubiano ta ta hopi mas manera Merka kompará ku Kòrsou. Dus e service e service mindset tur eseinan anto a that was my mindset tambe dor ku bo ta bo ta organisa evento bo kier service bo bo clientele eigenlijk mas mihor posibel y pa mi aki e mindset di aki ta ta pas mas ku mi dus pesey eigenlijk e why ku mi a bin Aruba y ya ma ma fall in love with the island Nothing bad, nothing, nothing bad asi, Kòrsou tambe, Kòrsou, mi un kos si, si, si nos no drecha aki e banda ta bira hopi duro pa akinan. Hopi. Innovation na Kòrsou ta hopi mane den tur, den tur industria no, mi ta wak den media, mi ta papia ku bos tambe den media, den, den business, den mane investing, tur e kone. Kòrsou ta dushi si, Kòrsou ta mal Mane, pero even wak den teamnan di, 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 di sport tambe bo ta wak, dus den, den. No, pero esei ta un otro kos si mi ta kere. No, pero e ta in general, e ta in general. Dus di mi ta kere Aruba tin algun kos ku nos por siña di Kòrsou i andersom tambe. Pero wak Kòrsou, wak Kòrsou, loke loke ta pa nan un advantage, nan tin un hermana isla ku went through all the pains already. Dus ora ora Aruba bira independiente den 86, ban bisa bo wak turismo mes, nan a focus turismo, den 25 aña nan yega unda nan ta awo. Kòrsou ta bai yega mas lié, nan ta kon siña, they take, Dus Nan ta wak den nan ta blueprint, nan ta sí. tuma e formula, Sí. anto bai hasié. Sa ta kuminsá wòrdu di wise, nan ta siña di. Sí, sí, sí. Bo ta siña, bo ta siña. Anto wak mi ruman, mi ruman, bo sa ke mi ruman ta hasi? Mi ruman ta den e business, right? E ta bin Aruba, e ta bisa Herk, mi ta bin Aruba, ok, bin. Ora ami bai traha, e tambe ta bai traha, pero e ta bai beach, anto e ta bai sinta papia gende riba beach. Parti trabou. That's Sí. business. E ta bai sinta riba e gaina ku ta bende, of a ta bende palapas, verhuur palapas, etcetera. Papia ku nan, how do you guys do it? Pakiko boso ta sin service minded? Da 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 da. Anto ya aki e tipnan ta lora hopi mas mihó ku ku Kòrsou. Kòrsou sowieso, ta merikano akinan. Pero That's where he wants to go. Anto asina e ta wak, asina e ta wak su business tambe ku ta krese ku ami mi ta recommend tur hende bai wak e interview di Junior Rocker. So mi mente sa hopi di Manda, kore manda, ei. manda link, manda Sí, link. mi ta Nos a bai manda manda, nos sí, bai sí, manda sí, link, pero sí, e sí. ta e ta hopi interesante pa shout it out because he he started from no, el a kuminsá el a el a papia ku seis scooter. That's how he started, six scooters. Awor e tin dos catamaran, esaki mi di casi Nice, diescinco nice, bus. nice. Den cuanto aña? Span, time span? Dennis Gum, diesshete aña. Ok. E ta haciendo diesshete aña aña aki. Hard Nice. fucking work atrobe. Sí. Hard fucking work. Consistent. Y E consistency. meta core bus fail. na, sea. Fail, fail, fail. Dal bon. Okay, no. Su bus mes, den un di su busnan, un, den, den prome aña su mi ta tin hincamento cu ko, pero you have to get over that. right? Kòrsou, ya. Ja, Besa ja, Kòrsou. ja, bo bo bisa esei. Ja, pero, pero, pero stereotype así, pero, pero, ta tin- Ja, pero ja, tin Kòrsou si- e kos Pero ey, bo wak den media kon malo e bus tabata ta, cu Basa hende young tabata huur e mesun ku aki na. Ku aki na Aruba tambe pasa den e koni den e party buses nan. Dus het, het, no, por ta- Fisiedad. Sí, ja, pero einan, einan Boy, bai boy echt era. era bira problema grandi, no? Dus nos nos ah, maar tata me prome ja, maar o de prome tata, oh, moet douche me. ja. Onde, onde, onde Facebook Live. ku- Camera no mag Onde niet. camera. Sí, sí, sí. Nokia dat die Nokia. Primo. Pouco, pouco vídeo, mas Bai un snake, bai un snake. Você tava mesmo de vídeo. Nou, dat, ah, die telefoon die camera mee. Zo. Te quiere. Llega hora para nos round off. Pro- Sí, Prome ku nos round off, mi tin Dale, última dale, pregunta, dale. última pregunta pa Último. nos round off, mi ta kere lo ta nice pa nos round off esaki. Um, bo menciona bo tata hopi um, bia den den session aki, um, ku tambe ta den business, ku tambe ta un bon voorbeeld pa bo. Um, kiko ta bo biggest takeaway di bo tata? Of les. Di mi o sea, bo tata? lessons. Sí. Um, esaki mi ta bisa tur hende semper ta um, homber tin un ko den su bida ta palabra. Ta su palabra. Oh, yo sé. Bo no ta, bo no ta kibra bo palabra pa niun hende. If you make a promise, you better come through with it. Dus esei Scarface ami a tambe. bisa. Esei, p'esei tambe mi ta kere, bo no puntr'ele, mi bisa, bo puntr'ele, Sí. mi no a huma awe. O sea, pa ki bo no huma awe ya ta. Aonde Aha, bo aonde bo ta seré kuné. Sí. Mi, mi, mi ta tin, ora mi ta chikito, echt mucho chikito, mi a bisa mi, mi oudersnan tres promesa den bida. Mi no ta huma, mi no lo huma, mi no ta dal droga y mi no ta bebe. Bebe a caya afó. Bebe, mi tata a forgive me, e di, bo ta un Henriquez, dus I, I, Bo di ku bebe. Sí, Bo di ku bebe. Bo ta chikito tempe, bo sa Sí, bo papia. sí. Naïef, naïef. Pero mi a pidi el sorry, mi a echt pidi, mi di, papi, sa, mi sa ku mi tin interes pa mi di herk, pero mi no expect different, pero e otro dosnan no hasié. Anto, bo ta bisa siga, e fine, it's not cigarettes, etcetera, pero nada, nada den mi bida, nada, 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 never. And, and esei ta gewoon algo den, den ami, dus bo ta wak hopi hende ku ora nan mi, mi hasi un promesa na nan, um, ku Bo ta kumpli. mi ta kumpli. Un voorbeeld, m'a bai, mi promé business trip m'a bai afó, um, tempu na banko m'a bai Washington DC, anto m'a manda mi brothernan na New York, ey, bo konosé hende na Washington DC pa, pa, pa mi hang out kuné, so mi ta bayendo mi so, hopi laf. E di, ah, si, mi tin un amiga DJ nan, dadada. Awor, toevallig amiga DJ tabata e mihó DJ di henter Washington DC. Anto m'a kuminsá message riba Instagram, nos a kuminsá papia WhatsApp, dadada. M'a bisa unda bo ta toka? E ta bisa mi ta toka na W Rooftop um, djaweps. M'a bisa ok, bon, m'a bai sega dje, m'a bai top'ele, konos'ele. Anto, ey, e ta toka bestial. Dus, dus, definitely one of, un, un top, top, top DJ ta ta einan. Thank you. Mi kabea tambe aki. Ey, un di e prome konan m'a bisa el, m'a yega sega dje, m'a yega sega dje, ta leuk bo ta dune tambe mi sa, m'a pasa un shot. Ora, ora, prome kon bo bai sega dje, m'a bisa, m'a bisa, m'a bisa, ey, ki bo ta bebe? E di, no, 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 ok, two shots of Patron, bo bai. So na, two shots tequila, sorry, Balashi. Ah, ki nada patron. Ah, nada patron, o sea, que Ah, two shots of Patron, de wauw. Dos shot di botella. Di no, no, they wanna go out, da, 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 after work, not work. You work, you're a DJ, man, you don't have to work. Dap shot. Djenan, ey, nos a gewoon, nos a, nos a cera un bond gezellig, great. Anto, el a bisa mi, mi a bai cu un guy di Italia cu tabata einan tambe. Anto, mi a bisa e guy, prome cu anochi ki caba, e next nightclub nos bai, nos sinta na e, e doño di e nightclub su mes ta bebe fi su bottle. Anto, letterlijk esei a pasa y y mi a bisa e mucha mi homber, loke bo loke bo mustra mi awe, I'm gonna take you to Aruba once to DJ in Aruba. Anto, el a tuma mi tres aña, pero mi a trece e bia un bia pa Love Festival pa bin toca aki. Dus, dus, bo sa promise me But tres stay true aña to sí. your word. Sí, Stay sí, true no, to maar your it, word. it Sí. takes some time maybe, pero you stick to your word. E también un poco, me bisa Trent, ah, we'll bring the, we'll bring the, we'll bring the kids to you. We made it happen, man. Dus Primiti ta sí. debe. Sí, primiti ta debe en, en, en bo no ta kibra bo palabra. Esei mi tata siempre, bo no ta kibra bo palabra, hende. Si bo no por promise algo, no promise No it. promise. Pero Algo once you nice, promise it. como hinke tambe den otro ta cu bo no ta kibra bo palabra pa hende, dus primiti ta debe. Pero Aha. abo a ser mas leu, dus Palabra pa bo mes tambe. Dus Sí, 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 un sí. di e tres promisenan ku bo promise bo mes. Esei ta pa bo mes. Dus esei bo keep tambe. Pa mi keda Juist. Tres bira Flaco. dos. Dus Sí. ora bo Sí, commit tres na bira algo, dos. bo, bo, bo hasi un promise na bo mes, keep esei tambe, esei tambe ta un palabra, no na otro Sowieso. hende so. Dus esei ta nice ku bo a keda den otro ku bo tin Awe esei. mes, tambe ta ta efi, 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 efi. Ja. Ma bisa, I make it Nos a happen. contact man. bo laat Huh? tambe. Sí. Algo No, así. pero ta nada, pero awe But mes. make it Basta happen. make it Ma work. me- Basta make it make it happen, work. man. Basta, Sí. pero esei tambe mi tin ku ap, mi tin ku bisa danki na e support system ku mi tambe tin p'esei, paso ora ora bo ta den un un trabou manera mi vorige werkgever e no e e konan aki no ta ta normal Posibel, business. Pasá awor manera awe mi ta mañan anochi tambe mi tin algo. Dus vooral awor ku hopi kos ta birando social again despues di di pandemia, oke ya nos a pusha the limit fe 2021 kaba, pero it becomes social, bo mester di e e e bo mester di bo support system y e banda mi no ta cu e mama di mi yu mas pero nos ta co-parenting great pa pa e yu dus dus e ta yuda mi ami ta yud'e dus that that is how to be en esey tambe ta algo cu e si binti binti un a siña mi algo ta empathy brother empathy ta bo sa e Put yourselves in other people's shoes man, that'll help you a lot in your life. Hopi mes, hopi mes. Anto esei a siña mi so e no tabata biba cerca mi, ma hinke bek den cas pa paso I had work, e no ta tin trabou. Den pandemia keep your si, keep your circle close y ya el a dura mas largo op hende ta bisa ya pero that's your opinion man. It worked out. Pa abo el a work out. Claro, sowieso. Dus it doesn't help out for every, it doesn't work out for everybody, pero toch tin e open mind y si, pasobra wak e nos ta hende grandi, we can deal with our emotions, kids can't. Yeah. Dus bo tin bo tin ku pensa riba bo yunan. Yeah. Sí, esei ta importante. Nou, Y nan ta e futuro, dus start from young, man. Nan ta, nan ta un spons. Hopi danki pa atrobe No, mira danki esaki na abo. happen. Sí, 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 sí. Danki Ta na hopi Botter. informative. Sí. Sí, ami ta Mas spera. bien mas Kedo, escucha kedo, so sí, kedo. mas Jordan Ah, escucha so. Sí, esaki Drop ta knowledge. enseñando. Sí. Ami tambe ta enseñando. Tibia mi ta pone, eh, Darwin ta papiando No, ma, mucho oh, hopi. oh, Pero oh, ta oh, enseñando, oh, sí, Mi hopi. Google ta un tiki mas Basa, basa kiko preta. E tempo di Clubhouse. Ey, sí, sí, Sa, sí, e tempo di oh, Clubhouse. Nobody knew your face. Ami ta tata nobody, man. Anto, mi ta corda cu Alimar na aki, cu nos tur tabata ey den. Anto, ey, nan tata gewoon message, maar ken guy ki tanto? Guy ki tata gewoon drop knowledge, kiko, Sí, bla, bla, bla. claro, ey. Ey, anto mi tata gewoon, mi tata den e, e room, scuchando. Anto ta un ko a trigger mi, mi ta na beach, so. Mi ta na beach cu mi yu. Un ko a trigger mi, anto e nada bai brup. Anto gewoon, pero e, e great ta cu e, e friends nan cu bo make riba Clubhouse, nos tur A sigui bai bai otro konan I anto. in a way bo ta keda den contact cu otro tambe, bo ta manera, ta un nice, nice period. Anto Senta e den pandemic, right? Aha, si den e pandemia anto e kòrda tempu ta tin niun hende na Aruba, Yeah. dus ami ta na beach great, ami komo yu henter beach, i ami ta Beach sinta pa boso so. Sa, pa nos so, the ghost town no. Anto anto e e great ta ku ta ken mi ta bisa el ta Ram Ramses mi ta bisa, ta Ramses, pasobra kon Ramses ta bai Dus dus York el a bai el a e tabata echt diep diep den ko e tabata bai riba hopi stage papia ku hopi hende influential anto amo a bisa el ora ora el a bin lidera mi di wak I made my stage we made your stage and I'm on stage and I'm talking on different stages tambe dus ami ke sigui this is something I like to do pasobra e hende ta bisa ya bo ta bo ta manera Aruba su Gary Vee bla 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 but no I just Tell people how it is. Be that, be that, be that. Sa, sa, sa. Ey, pero si cu preta tin biaha mi ta cana gewoon riba caya ta, ay, Aruba su Gary Vee. No, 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 Gary Vee. No, mi ta Herk ay. Herk Vee. Sa. No, hey. Anyways, danki. Thanks, thanks pa drop by. Thank you guys, man. thank you guys. Hopi informative. E, Ah, danki, danki. Kere nos bay, nos tambe tin ideanan pa vooruit in mi ta kere mi lo kier bo Claro. tambe banda di dje. Anytime, man. You guys So, have ta beneficial pa nos support tur. hier tambe. Sa, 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 Bo sa? sowieso. Bon. But tambe serie ideas, let me know. Sa. Yes. Te spera Good pa job, enjoy dan. session, man. Te spera pa enjoy Bacardi 8. Claro, sowieso. Bo digo Cheers. pasa Smooth as rum on the Sa, island. sa, sa. En mag je bij een cup of dan bij No, de e cup ta recycle? pabo, e cup ta Ah, pabo. oké, E straw tambe ku no se kita. Straw tambe. Si, si, si. E ta bou, e ta bou. E ta bou, e ta bou. Começa pasa na e carry out na Playa of San Nicolas. Anto bro, bo ta bo bota di Bacardi 8. Ah, mi sa, Dal bo gusta bom. ram, bo gusta. Dal bom. Dal fucking Ja, bom. dal Ta riba bom. eiso. Bo dal mane mucha Prome grandi. biago mi dale 8. Da, 8, si, si, si. Si, mi ta- E ta mi ta- mane, e ta scondi, che Si, bo mi ta ta haña tu dal- caminda. Un purba, dale un competition, e competition mi da dal, pero ma gusta sa che Si, ma si, sa si, che ta bo bon, tin sa che ku ta bo bon, tin ku sa. bai na e carry out nan, to bo ta bo bota di Bacardi 8 standard. Che Nee, man. great, nee, great. Yes. Yes. Step out bo comfort di purba Bacardi 8 tambe. ja. No, Ai, maar gai, sa- ai, gai, This e ta e fiesta, e ta fiesta, e ta fiesta. And I do again, dude, I have stories for everything, man. Stop, stop, stop. Si ai ba ba bisa ba bai Medellín ku dera na to. Na Medellín bo bai concierto, na bisa ai ta rombo da hai ku aguardiente. E prome anoche nos bai e concierto ta tin tu cos. Ai Roma, e di dos anoche ta tin ron Medellín ku aguardiente. Nada mas. Anto chips. Chips, Chips. anto comida hot dog e Ah, kore. snacks. Dus ena nos bebe, Salchipapa, nos que bebe, que- nos bebe es un 19 años. Ey, pero desde el día ey, ku aguardiente, lanta siguiente dia bonbon. Dus o hobby bij mi sa ta Ta rom, sea. sa, no, rom te Pas way to ato go. vooral daar is niet, we daar gewoon kus ijs, pas op, bo bebe me un lie, meneer. Ora bebe Ja, algo ja, otro, bo ta chase, o, Sí, sí. sí, sí, sí. Ponte contra León, yo. Sí, sowieso. Me diga Bebe rom bo keda young, guys. Sí, Bebe dat rom bo keda young. young. Dank je Dios, lanta young. Lanta young tambe, sa ito mas importante. No, thanks un biaha mas y Eh, nos danki keda na boso, pending pa guys. Locual nos bai haci mas. Ben. Hopi danki. Hey, blessing, Thank you. Alex, acaba. Bless. Pending pa next ep.